le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ioe, o le Tusitala Band, ia, ma le tatou pese masani ou te faatalofa atu ai ia te oe i aso taitasi. Ia, ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i lenei foi vaega o le aso. O le aso lua, Tuesday, ma le faitauina o aso o le vaiaso. Ia, ae a lava la outou fita faafofoga, o le aso, aso 17, tea ma le afa o le masina, oka se vave o le taimi. Le ua e fia, ia, na, le ua vaai atu i le tatou taimi ua faapena. Ae po o le a foi le vave pe telegese pe televave. O le feau a le sa na tea nei, ia tatou usitaia le taimi a le Atua. Pe faanatinati, pe faavavevave, pe faatopetope, pe faatelegese, o le Atua ia ma lona taimi e na te control le taimi a tatou. Lona uiga tatou te talanoa loa i le mea tau o le control, o le mea faale-Atua. Lona uiga tatou te talanoa loa i le mea o le faatonutonu folau, po o le control, o le mea e atoa i le Atua le upu faapalagi lea ua tatou faasamoaina o le faatonutonu folau. E faatonutonu folau la una ua i fafo le taimi na te faatonu mai totonu. Na te, na te, e pei o lea e masani ai tatou i le control. Tasi lea mea a oo la ina fia, na fia atua tatou, tasi lea natura o le Atua e tele ai ina tatou fia pai i ai. O le a? Le mea lea o le control. Ioe, ae ua manatu, tatou agai ia i le tatou amataga masani. Lea e i ai le tatou afe i le faatonu folau o mea uma, o le control lou soifua ma lou ola. O le na te faatonutonu folau ia le soifua ma le ola, aua o lana na faia, o lana na fai o ai? O oe ma au. O le o le tumutumuga o lana fuafuaga, o oe ma au o le tagata. Ia, tele se tala faatalofa, ia, pe a maea ia le tatou faafetai i le Atua, se tatou pese, ia, ma ou tapenaina ai se tatou tatalo e faaamata ai foi ia le tatou auaunaga o lenei aso. Usi ma lau faafofoga. Ioe lo matou Atua ua soona olioli lava o matou loto pe a manatu i lou alofa ma lou agalelei faifaipea. Faamalo pule, faafetai alofa. Ua e taitai mai lo matou ola ua tea le ogatotonu o lenei masina. Ona alu ifo foi laia i le faaiuina ma matou faamavae atu i le masina lona 9, ia ae matou agai atu i le masina lona 10 o lenei tausaga. Ona o matou tutū lea ma tepa i le amataga o le matou savaliga faatasi ma oe. Ese lou lelei, ese lou alofa, ese lou agalelei. Pe a fua i lo matou ola faatauvaa, lea lava ua e taitai mai i matou aulia ma le manuia lenei aso. Aso e faaopoopo i le soifua ma le ola o le tagata. Tama e, faafetai tele. Faafetai i lau tausiga le mavae i lo matou ola, viia oe e faavavau. O le valaau, ia, auina maia o lou Agaga Paia ua fai ma o matou fesoasoani sili, aua ua toe foi oe lo matou Atua liutiu tagata iā Iesu toe foi i le lagi lou nofoaga mau. A o lou Agaga Paia ua fai ma o matou fesoasoani, ia o le ala lea o le tatalo, auina maia. Tautoalua le vaivai ma le valea o le tagata, tautoalua le matou faalogo ma le fita faafofoga a ou tagata i so o se tafa, a o le valaau, faamagalo i matou Tama e. I le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola, iu atu mea uma ia te oe, ona o Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. siufoga matagofie o susuga i alii aoao ma o latou faletua. Lagiina le pese ua soona olioli nei, ia, o fai o latou fofoga o le Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou, lea na usuina ma lagiina le pese ua soona olioli nei. Ia ese foi ia le fati, ioe, pei e tau tā faa-orchestra ia le tāina o laau. Ia, o le tomai faapitoa o i latou ua i ai le taleni pese, ua i ai le taleni fai pese, ua fau ma soloi totonu o le tatou atunuu. Ioe. Ia, e fai o i latou i totonu o Samoa lava ia, ia ua agai mai foi i fafo, ua tufa atu le taleni o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika. I le mo le tapenaina o aufaipese toatele. I ai foi isi ekalesia pe ua leai ua le gata i aufaipese tetele faapea. Ia, i ai foi lava isi ituaiga ekalesia kerisiano, latou te le faaaogaina aufaipese, ioe, ia ituaiga choir tetele faapea, ae latou te faaaogaina ia mo mea tau o special choir. Ituaiga foi e taitoafa, taitoalima, taitoaono, taitoafitu, pe taitoasefulu foi. Ia, po o le a lava, o fea lava le mea ua tuufaatasia ai siufofoga ma le leo e maua ai se viiga o lo tatou Atua, o le mea sili lena. Ia tatou te faia lava nei mea e le o i tatou, a ia maua aua o le faalagiina o lo tatou Atua, o le Atua e pale i viiga. Ioe, e pale i viiga lo tatou Matai. Ia pei o le mafuaaga lena e ala ai ona naunau mea nei o Ekalesia ina ia logo lelei viiga o le Atua. Ia manatua foi, o taulaga, tasi nei taulaga sii, taulaga i mea o lotu, mo mea o aufaipese. Ia, ae tele lava o aufaipese, o le augatatā ia o tagata sole e o i aogapese, ma le le iloa, ma le lilo i manatu, sole o le faiga taulaga le mea. Ia aua e, o ka ika foi ia, a sole, e i ai lava faipese foi lele ta te saofai e, ae i ai foi la tama ituaiga faipese foi lele, tailua itula, e uma loka fia pese. Ioe, e fai la o le ote, aua e mea moni lava, ua ou saofai i ituaiga faipese faapena. Ioe, ta te matua mamao ai, ae a faatonutonu mai loka leo ma otegia ka ika, ioe, ta te le iloa sole pe ta te ika ea pe ta te faafefea. Ia, e leai ma so tama, ae ina ua aumai se feau o le Aso Sa ma faafetai mai ia se po o se tofi, ia po o se faifeau lava o se ekalesia ma faafetaia galuega a le aufaipese. Ia, o isi aulotu, ia pei e tailua aoga pese o le vaiaso, taitolu. Ae pei ona ou fai atu lau tala, ua ou saofai i ituaiga faipese faapena, uumi faapena, lua, tolu, aemaise la faapea o tapena ni pese mo ni sauniga tetele. Kafi o lae sole. Ai, pei te, e fai foi la, aemaise la ituaiga faipese foi o le lelei o le faalogo. E tasi lava le faalogo mai o ka ika le sese le malu. Leaga e i ai ituaiga tagata faipese faapena, lelei o le faalogo. E iloa lelei lava e le tagata lea e fia leo lagona. Ia o le otegiaga, a otegia ai nei se, ia po o ai se teine ua, ia ua tasi la lea mea ia tatou, le mea foi lele pei o le pese tauvalaau, pei e pese e manatu lava na o ia ia maualuga lana soprano. O ituaiga faipese la, professional, le a le tau. Ioe, tama la na, e matua nofo le vaai, pese faalogologo i ou autafa. Aua te soona e e oke, e oso ai ma loka ma foi lele. Ia, ae o galuega, a oo loa la ina pepese mai, aemaise mo mea o faatasiga tetele foi ia, uma lelei, sao lelei pese. Ia, a faapea la e manaia i le tatou faalogologo, e ta te imagine ina lava, Pe a se faalogologo a le Atua, a, le fai mai tatou o viiga o le Atua. Po o le a se faalogologo a le Atua, a. Afai e manaia ia tatou, ioe, na tatou omai loa fai le ituaiga mea foi lele, ituaiga tala foi lele fai mai, e le o le, e le o le, a, e pau lava le mea taua ia faa, ioe. Pei lava ua tatou iloa le Atua ma lona natura, pei ua tatou malamalama i le natura o le Atua, e fiafia i mea soona feei, a. Pau le natura tatou te iloa i le Atua, e fiafia le Atua i mea tapena lelei. Ioe, lena. Ae le, ae le omai lava tatou, tatou ma tatou fetagofi atu tatou ma faauiga, o le Atua, e le taulia i le Atua le mea, ioe, pe paulua pe, pe paufia. Ioe, leaga e fua la i lea, o le context o le, o le mea. Tatou te le momoe moe ae tatou faamoemoe le o ni pese. Ae alu atu lava le tagata ia e feausi lava i le taimi, ioe, pule ai i lona leo. O le mea moni lava la, e sese la tatou, tatou faauigaina o le Atua, pe a o tatou manatu e faapena. A paulua i lau faalogo, e le fiafia foi i ai le Atua. E le faapea e paulua i le faalogo a oe ma au, ae, ae, ae tatou te talitonu o le, o lena. A paulua i le tatou faalogo, pau lava le tatou, o le matua le fiafia foi lava o le Atua, e taua le tapena lelei o mea. E taua le, le tapena faalelei o mea. Ioe, e faapena. O isi aulotu, faatoa tapena lava mea i o i le falesa, faatoa, faatoa go through ai pese, ioe. E tatou iloa loa lea. E le o, o le Atua la e faafofoga mai, na te silafia lelei lava mea tapena, ma mea na na o atu faataunuu. Leaga tatou te, tatou te nofo loa ma tatou vaavaai totoa, leai ma se isi o tatou na vaai i le Atua. Peitai o lau vaai i le atoaga o le lalolagi ma mea ma lona natura i lona tino mai, a oo foi la ina tatou oo i totonu o le galuega, te, te, e te iloa lelei lava le mea taliagata, e faigata foi lona faatinoina, e ao ai lava, ao ai lava, ao ai lava. A o le, a o le tatou go through i, ao, i le aogatā lea, o lo o tatou aooga faatasi ai lava ma le Atua. E ana viiga ia tatou te, e ao ai tatou. Ioe. A sau nei la se faipese, toeitiiti lava 10 tausaga ta te matua ai. Ioe, ua ta matua mamao i se faipese, ae ua i ai lana taleni aoao pese. A, a fai mai nei la ia te ita, Alii Tuilaepa, se fai faalelei o lou leo lea e maualuga ese lava lou leo i totonu o le... Tuutuu i lalo pese faalogo i ou autafa, leaga e le faigofie le galuega. Ua ou molimauina, e le, a oo lava la ina oke mai, e oo lava i le, e oo lava i le faifeau e oo i lona toalua, ua i ai faipese faapena. Aua e nonofo atu ia le, le, ia le toalua, le faifeau ma lona faletua i le aufaipese. Ou te manatua e le sese, lea e faafofoga mai le faipese, lea sa matou amata i aso ia. Nofo atu ai si toeaina ma Faatonu ma si ona faletua, ua fai i lagi le folauga. Ioe. A oke lava le faipese lea ia matou, sole alu faasoloatoa e lavea atu ai ma le faletua. Ioe. Ia e leai lava se isi e faia. Aisea? Ua matou iloa, e le faigofie le galuega. E le faigofie le galuega faafaipese. Ia e lelei lava la Samoa, a, e lelei lava la Samoa. A tau atu pese i le Aso Lulu, toe pese le aso, aso Faraile, toe fai le final preparation i le a foi, i le, i le Aso Toonai before Sunday. Tolu aga pese. Lea Samoa, ua e sau ai le isi pitonuu, tau le isi pitonuu, te savalivali mai lava i le falesa. O atunuu nei i fafo, e nofo i o e fia maila e nofo ai le isi tagata lotu. Ioe. Tusa e toeitiiti lava sau mai Savaii e tau mai i le falesa. Ae ona o auala e televavave, e faigofie ai ona feoai tagata. A, a o le vavamamao, toe, e le faigofie i galuega a le Atua i fafo nei, i atunuu mamao, aemaise nei atunuu. Ioe. Aemaise ia nai aulotu tau amata, o nai aulotu foi e, e, a oo ina faaosofia tatou e fai le galuega lea, o le pese la lea na tatou pese nei, o le, o le aufaipese a le Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou. Ou te faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga, amatalia foi feau ma galuega o lenei aso, o le aso 17 i le fetauina o le kalena, ia, o lenei foi itu lalolagi o lo o faapea ona matou mafuta, ia, ma tautua ma auauna atu ai ia le siufofoga o le taeao fou i lana auaunaga masani i aso taitasi o le vaiaso. Ioe, ia, a ua i ai foi ni suiga, ia, e faapena lava. Ae a faapea lava e tumau ia le aluga o le tatou polokalame, ia o le mea lava lena o le a i ai. Ae mo lenei aso feagai o ananafi o le aso Gafua, aso Lua lenei, aso Lulu taeao, faasolo atu ai foi seia paia le aso Faraile, o le viiga ma faafetai i le Atua, lea foi ua mafuta mai nisi, ioe, o paaga masani, ia lea foi e matamata atu ia ma faitauina le soifua laulelei, le meaalofa a le Atua i na ma i nei o le ola. Tatou te feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu ma gafetau soifua, ia, a o le pule aoao faasoa lo tatou Atua ua laugatasia ai Samoa i totonu lava ia o Samoa na lua, e afua mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le Nafanua, ia, e i ai le talitonuga o lo o i ai, o lo o faapea ona laugatasia i tatou uma i manu o le Atua. Ia, e leai la se isi lava mea sili nai lo tatou faafetai i le malosi faafualoa e le afua mai lava i le au i le lauao sinasina ma o latou faiva, ioe, o le po le fala ma ula le mulila, tapuaia ou faiva Samoa, o oe o ana tama fanau i so o se vaega ma so o se maipanoa o lenei lalolagi o lo o mafai ua nopia i ai ma nonofo ai o tatou tagata, a o nei auaunaga, ia ua mafai ona o tatou faalogologo ma faafofoga ai. Po o fea foi la o e maua mai ai le auaunaga, lau siufofoga o le taeao fou, faatalofa atu, lau tou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua, ia aua lava le tautuaina o oe Samoa, ia i ona o mataupu ogaoga ma nisi o talafou mai Samoa, ia e lelei lava le tatou talanoa i ai, a ia mau le toovae ma tumau le onosai. Ia, o le faatalofa lena e faatalofa atu ai mai ai mauga tetele, ia seia paia ia o tama matutua, o le lauao sinasina, o ulugalii talavou, o le au talavou seia paia lava se ua aupito itiiti. Faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou Samoa, aua lau fita faafofoga. Ia, o le auaunaga masani a le tatou tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. O lea ou te tau mafaufau e i ai lau vaavaai atu pe i ai nisi foi e ua faapena foi ia ona agai i ai ia le valaau paia a le Atua. Ae ou te le i oo i le vaega lea, o ananafi na faamanatu ai ia le o lau fanau o tamaitai o Lisa ua faitoalua uma. O le tamaitai o Lisa Tautolo Sua, Sua, Lisa Sua Tautolo, ia ma le tamaitai o Vera Sua Laloulu. Na fananau uma faatasi, tasi le la aso na fananau ai, ia e fananau i le aso 10. E eseese ia tausaga, ae tutusa aso, tutusa masina. Ia ua 30, 3, 36 le isi, ia 34 le isi. Pei ua faapena, ia faamanuia atu alii lua aso fanau, ia ua galo ia te au ananafi. Ioe, e le se galo, o le se galo sio, o le galo nimo. Na ou fai atu le lua tina, faamanatu mai, o te ita foi ua faasolo ina galogalo mea. Ioe, ia, faamanuia tele atu le Atua i lua aso fanau. Ae le o se taimi la o faamanatuga o aso fanau, a o le, o le, o le taimi o le manatua o le taimi lea, o le oo mai o le valaau paia a le Atua i le soifua ma le ola. Ou te faamamafaina lava e au ia vaega ia, ona o taimi tatou te manatua ai i latou, e le gata foi la i latou ua malaga, a o i latou o lo o totoe. Tatou nei o lo o totoe, o le a tatou mafatia i le manatua Ioe, i taimi o le ola, i taimi o mafutaga, ia, faapena lava le lagona. O le pese o le a taina atu, ia, o le vaega lea o lau tautua, e manatua ai i latou uma lava ua mafai ona oo i ai i le valaau paia a le Atua. E le tatou te fetagisi, e tatau ona tatou fetagisi, but e le control tatou e le faanoanoa ma le faavauvau i taimi uma. Tatou malolosi ona o le Atua e maua ai le faamafanafanaga sili, e le o au, e le o se pese, e le o se upu ou te fai atu, a o le Atua ma Iesu Keriso o lo tatou Alii Faaola e afua ai ona faamafanafanaina i tatou. Usi mai lau faafofoga, o le pese lea, ia e logoina, e taina, ia e fai ma feau faamafanafana mo i tatou i lenei aso. Usi mai lau faafofoga. siufoga matagofie o le tiamaa mai le afioaga o Toamua, ia ma le pese lena lou matai. Le uma le manaia o ia fatuga mo tatou uma i lo tatou foi auga tupulaga, lea ua faasolo i tatou loo matutua ma tatou toeaiina. Ia, o le pese e le mafai ai ona faagaloina le vaega lea o lau tautua ma lau auaunaga mo oe Samoa. E le, o aso ia, ou te manatua o ou nofo i le atunuu lea o Fiti, ioe, mo tausaga e 3. Tausaga e 3 na ou nofo ai, 80, 81, 82. Tausaga na. E i ai la uo Toga, ioe, na matou masani i na vaitaimi. Na ou vaai ai foi lea i le culture, po o le aganuu a lea foi nuu. Ou te le iloa i le taimi nei po o continue lava. Le mea o le ofu uli o tagata throughout the year. O le latou manatu, faapea e le a le tau o le mea? E faapea o le vaega foi le, po o le tausi o le faanoanoa po o le a, seivagana e uma. Ia o lona uiga, e i ai mo mea o special occasions foi ia e o ai la, pe o i le lotu, e uea lava le latou, o le latou dress code lea i taimi, o le ofu uli, e faailoa ai lo latou faanoanoa. Ioe, ona o i latou. Fai mai la faatoa mafai lava ona talai ona le toe ofua ofu uli ia, ina ua atoa le tausaga. Ioe, e pei ona ou fai atu na ou iloa mai i le taimi na ou nofo ai i totonu o Fiti ma ou matauina ia i uso Toga na matou i lena vaitaimi. Ae a taoto foi la le tatou atunuu, oe ma pei o lea faatoa tatou manatua le mea o le manatua o le e i ai le talalelei. Ioe, pei o lea faatoa tau aoaoina le toatele o i tatou. Ua le mafai ai la ona tatou, e toalaiti lava nai tagata o lo o ueaina le ofu uliuli i le taimi o maliu. Pei o le mafaufauga o lea ina ua faitau, o le maliu o le tagata, ia o le ua tatou faamavae atu lena tagata, ua agai atu ia i lona lona nofoaga tumau, ioe, mafuta atu i lona alii. E pei la o le tele o le uea o lo o uea ai tatou i inei, o le ofu paepae, ofu paepae. Ioe, ia ma i inei lava la ia i Amerika, pei e uma loa ona teu le maliu, agai loa i le mea, ia o le matua pati poa lava le mea e fai. Celebrate. Ioe, pei uma tatou sa, mea na tatou omai ai e uma loa fai le lauava. Ia, a o i inei la, pei ua tau ese le mea ua agai i ai. Ioe, ua le faapena, ae pei e fai faatasi atu lava faaaloaloga, ia ma alu atu ai lava oso ai ma, a faapea o le live band, ia a faapea o le DJ, ioe, o le mafaufauga ua celebrate le ola o lena tagata. Ia po o le a lava le ituaiga faiga e fai ai, ia o le fuata ma lona lou. Manaia o sina upu. Ou te faatalofa atu i nisi o mafai ona mafuta mai, Amelia Faamoana Paaga Masani, ia o lo o feiloai mai i Niu Sila. O le sigoa lea ou te vaai atu, oka le faigata. The Heart Mangoes, ia po o lena. Faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga o Sulita Togafau Kaleopa Vaea Setu, faatalofa atu ia le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. Ia si au uo, manuia lou aso soifua Jerry Faalogou Vaega, ia te le iloa po o le po o lou 60 ma tupu lenei ua faamanatuina, ia alofa tele atu, faamanuia le Atua i lou aso soifua. Pai Misipati, ia lena Salote Seumanutafa, ioe faatalofa atu foi o lo o faatalofa mai. Ana Peleti, ia faapena foi ona faatalofa atu ia te oe le tamaitai Kalala Satele o i inei Long Beach, ia o le paaga masani, alofa atu i le aiga Kalala, faafetai le feiloai mai. O Tanumia Vaeena o lo o faatalofa mai, ia Oceanside, ia malo faafetai. Ia o teine locals teine ia, Mani Saumani, kia ora, ia faatalofa atu. Mafuta mai lona uiga o Niu Sila pe a faapea o le o Vaelotu Levi, Faafeiloai atu o lo o mafuta mai i Sydney, Australia. Faatalofa atu ia le tatou tautua. Katie Crichton Alatimu, ia faapena foi ona faatalofa atu. O a mai le oe le faletua, ia ma lou alii ma le nofo alo, talosia o manuia outou i Niu Sila. Tavita na o le gutu, soifua manuia lau susuga Tuilaepa, malo le onosai, malo le tautua, ia aua ou tagata Samoa, ia ae manuia ou faiva, ia manuia le polokalame from Adelaide, Australia. Malo faafetai. Faafetai ia Tavita, faafetai le mafuta mai. Tulu, Ia, manuia lau auaunaga o lenei aso faafofoga a le tatou atunuu. Faafetai ma faamalo, faamanuia le Atua. Faafetai mo faamanuiaga. Faafetai tele. Ia, o Pulou Lole Tavo, ia, o lo o faatalofa mai i fea? Ia, faamanuia atu ia le tatou auaunaga Tavo, malo faafetai. O Toilolo o Petaia, e faatalofa atu foi o lo o mafuta mai i Melbourne, o Petira Swanky Aisa, ia, faafetai tele, ia, o lo o mafuta mai i Cairns, po o Cairns, Australia, faafetai tele. Tasi ai popo, mafuta mamao mai ai Vaiala, a, si ou nuu i le magafa, ia, tama ma teine o le Blackie. Alofa atu Tasi, ia, faafetai tele. Nau Faletolu, faatalofa foi o lo o mafuta mai Nau mai Perth i Western Australia. Faafetai tele Nau, ia, o nai paaga masani o taamilo ai Seuvai Takaia. Talofa Tui Malo, faafetai o lo o mafuta mai i fea? From Anchorage, Alaska. Faafetai tele. Tai taamilo ai, ia vaai ane le tou vaega lena o lo o faatalia ia le tatou Malo mai Samoa, ia e lagolago ane. Faafetai tele. Tafealemi lima le ia. Gafa ia Kalai, happy belated birthday to your kids. Tuilaepa, faafetai tele. Faafetai tele ia le mo faamanuiaga. Lavania Manuma, talofa nia. O le alii o Tommy Auapaau, ia faapena foi faatalofa atu le tatou tautua. Tioi Tofilau Tuku Moeatu. Ia, malo faafetai Tioi, malo faafetai ia le feiloai mai. AK Sunshine, faatalofa atu Tuilaepa, faafetai le tautua faifai pea mo Samoa. Alofa atu, faafetai tele. Alofa atu foi i lau fetalaiga, lau susuga, po o lau afioga. Ia, faapena foi o ai foi, Gaule Malie O'Keefe mai Hawaii. Faafetai tele ia le mafuta mai. Ia, le faletua malolo, Nuu Ausala, Uilelea Gafa, faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Faafouina Tanielu, ia faapena foi Teresa Thompson, ia talofa e, alofa atu le tatou tautua. Good morning Tuilaepa, your beautiful lady and the staff of Siufofoga o le Taeao. For God is love, as I have loved you, so you must love one another. John 13:34, God is love. Appreciate your kindness and support for our community all over the world. Ia, malo Teresa, and that is God's nature, a Teresa, o le natura na o le Atua, o le alofa, o le alofa lava ia. Faafetai tele ia mo le faatasi mai Teresa. Ia, Joe Tunufai, Tunufi, Sauvao, malo le soifua. Ia faapena foi ia ona faatalofa atu i paaga masani JJ John. Ia lena ia lena lava la o lo o vaaia faapea ua sui le aganuu le atoga, a o lea la le molimauina, o lena foi o lo o vaaia i totonu o Niu Sila. Ioe, malo faafetai. Faapena foi Joe Tunufi Sauvao o Sau i le Ola Malaulu, Will Yandle, malo faafetai mafuta mai ia Sau i le Ola i Sydney, Australia. Malo faafetai, malo le folau manuia. Jacinta Toalua Fido, ia, o lo o mafuta mai Niu Sila, Faasalalau ia, malo faasalalau, Rotorua Sootaga Leu Senara Tuiatua, mafuta mai i Utah. Ia, talofa Senara, lau susuga i le faletua, malo ia le feiloai mai. Leti Naoa, o lo o mafuta mai i Melbourne, Australia. Malo faafetai. Hanipani, talofa e, ia, lea ua toe tuu i tua le tatou faamolemole Hanipani, sai, lea ua le o, not the second, a lea ua i tua i le aso the 9th, le aso 9 o Novema, just before they came back, before they come back to California. Ioe faamolemole, logo ae le tou vaega ia le faamoemoe o le atoa o Samoa, ia o le a faatinoina i le aso 9 e faia i ina i le Point After i Santa Ana i le aso 9 o le masina o Oketopa, o Novema. Ia faatalofa foi Jay Sione Lopesi, ia o lo o mafuta mai Christchurch. Faafetai tele Tavita Tauanuu, talofa uso. Ia lau, lau susuga i le toeaina tiakono toeaina o le Ekalesia. Lole Faatalale, malo faafetai o lo o mafuta mai foi i Antioch, California. Faafetai tele tolu ka. Ia, faifai isi i lou aso ma vaai au taiso lea. Malo tolu ka, ioe. Ia, lelei, faafetai, tai mo fautuaga. Ia, o Pomate Tupuola, ioe, manatua foi, le lau taumafai e avatu uma i le taimi nei, ia, ona e leai se isi taimi ou te toe faatalofa atu ai. Ia, o Muliau Teo, faatalofa, ia, Muliau, o paaga masani, o Pomate Tupuola, o lo o matamata mai pe maimoa mai Amerika Samoa. Yes. O a mai le tau i lo tatou atunuu, Pomate, alofa atu i le aiga. Elaine Vele, feiloai mai Seattle, Washington, malo faafetai, ia faapena foi Fuarosa Papalii, ia o lo o faapea ona mafuta mai i Melbourne, Australia. Ia o Fale Arona, faatalofa atu, o Mama, ia faafetai, faafetai le feiloai mai. ALF Domenico, ia ma taumafaiga gatolo ai, o lo o feiloai mai i fea. Ia faatalofa atu. Abraham, soifua manuia Tuilaepa, faapena foi soifua manuia. Luatapu Bradford, mafuta mai i fea, i Las Vegas, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Annie Toa, malo Annie, o Pule Keria Leota, mafuta mai i Wellington, Niu Sila, ia faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou. Nuu le tau, vai, vai nuu le tau mafuta mai Wellington, faatalofa atu ia le tatou auaunaga. Susuga i le Epikopo Semu Noa, talofa uso, ia mai le motu sa i Carson. Ioe. Talofa o le susuga ia Semu o le coach o mea tau a foi tennis. E le o le table tennis, tennis foi i luga o le malae. Tatou la i nei California, a i ai sau fanau e fiafia i le taaloga lea, ia valaau ane pe logo ane ia le susuga ia Semu Noa, o ia o le coach, is a former cop, is a former policeman. Ioe, so o se tagata faatuatuaina mo outou. Valaau ane ia le alii o ia ua lelei Hanipani, faafetai tele. Kalala Tagaloa, ia malo mafuta mai Sydney, Australia, Pule Seu, tua tautai o le vao, ia faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. O Nina Palitele, ia taliga fia faalogo lau polokalame, Tuilaepa from Sydney, ia lelei Nina, faafetai tele, alofa atu i le aiga. Ia ma si au uo lea ua mafuta mai, tama tuai o le Manu Samoa, Lemi Toleafoa, alofa tele atu legend, ia alofa atu i le aiga. Ia Laifoni o Taro Skin, Skin Taro, Porirua, Wellington. Ia, lo mafuta mai ia Laifoni, ia mai Christchurch, New Zealand, faafetai tele. Taumaloto, malo, malo. Ia, manatu. Lea o le a agai foi le tatou polokalame i ana vaega masani. Te iloa, o ana nei, ua ou ta nofonofo lava, pei ua ta toe mafaufau ua toe taulai lau vaai i tua lava o tatalavou mo talaitiiti. Leai e le i laitiiti, taimi po o le 8, 6, 7, 8, pe faapena, ua, pe ua agai ina ua toe fai i tua lo ta mafaufau, ia ma vaitaimi foi o le ola mai i le tauatinaeina o nai o tatou aiga, a, ia ma le taimi e tuua ai loa aiga ae faatasi mai i mo mea o ina ua agai mai i faleaoga ma aoga, a. Ua ou toe mafaufau lava la i le mea o ata, o ata fika foi ia i aso talaitiiti. O le matou nuu, e, a oo ina tuua le aoga, e fai mai e lua laina o umi, na savali, tasi lava le laina e sau ai. Alu le isi pitonuu, sau le isi laina, alu le isi pitonuu. Ia, ae i ai lava la tamaiti foi pei o tamaiti e tofi e faiaoga, e latou te vaaia le laina, a, ia, e alu atu, aua ne i vave taape le laina, ia oo lava i le tamaitiiti mulimuli o le latou fale, o le tamaitiiti e, e fea, e ala, pei, pei ni prefect a tamaiti e tofi e faiaoga, e tusia, e tusi lou igoa. A oo la i le aso e toe uso atu ai le aoga, avatu la lou igoa na e oso ese ma le laina. Sole kafio la e le fuena, a fueina o taite i lena vaitaimi. I le, a ta mafaufau foi faiaoga i aso ia, e matautia sole le, oka le saua o tagata sole. E sao lau tala le fai atu. Leaga e i ai le fafine o le matou nuu, e i ai la le fafine, ua, ua, pei ua le lava foi lele e le, le fafine, le mea o le alu atu soo o lana tama, a, ua leaga mea ia o lima, leaga mea ia o lima. Mea foi lele fai mai le faiaoga, pe tuu faapea ota lima, ae tago le faiaoga i le vase, sasa ai faapea ota lima, a, luga i i. Ae le o lena, faamafola faapea, sole, ae a sasau mai nei se sasa, oka sole, a. O, pei foi lele, a, o a tatuu nei le Tulafono i nei aso, a, o le matua abusive lava o le mea, a. A o tagata sole, o le matua, a, ioe, o tagata o le matua faasaunoa. Pei la ua ou taoto'oto lava anapo foi le taimi faatoa uma na fai au, au, au tapenaga, toe te i au toe tau i ai lou mafaufau, ona o le, o le polokalame na ou matamata ai anapo, afai na e anapo, o le teinititi laitiiti lava, maua atu e le leoleo o lo o moe mai totonu o le, o lo o moe mai masalo si mea po o le 5 i le 6 ona tausaga. Fai lelei fili o lona ulu, fai lelei ona seevae. A o moe mai la foi le tau o le nofoaga foi lele taaalo, playground a tamaiti. Ioe, e moe la i lalo o le mea e faasee ai tamaiti. Fai mai la le leoleo, lea na faia le tala, e alu atu, alu atu le afiafi, le afiafi po lava e la i luga o le la, alu atu lava la e faaluelue lava si mea i le taupega. Na le i ai lea o se manatu, alu atu lava le leoleo pasi toe taamilo mai le leoleo. Ae pei toe foi mai lava le leoleo, vaai mai, o maluelue lava le taupega, a ua leai se isi, a ua amata ona pogipogi. Toe alu lava le leoleo e le i toe, toe foi mai loa le leoleo, e pei uma se leoleo na te leoleoina le paka lea. E ki atu lana moli, ioe, si mea lea na faaluelue i le taupega, la e moe mai lalo o le mea foi lele, le slide foi lele e faasee mai ai tamaiti. Moe gapepe mai ai. Alu atu loa le leoleo, ua, ua tago luelue ma fafagu ma fesili, fai mai si mea, 5 days since her mother left her. Fai mai le fatu lea o le leoleo, o le a le umi na e nofo ai? Fai mai 5 aso. A o fea lou tina? Fai mai lou tina e aua ne i ou alu se mea ou te faatali atu i le playground, ou te toe foi mai la e alu e sue sana galuega ua to evict laua ma le apartment. Ioe, pei la o i ina ua sau nei foi lele, ua ou nofonofo lava, pei ua toe alu flashback lota mafaufau i le age lea. Ioe, ua ou faapea, sole, na fai lea o le galuega lelei a le leoleo, ua ave, ua valaau le social work, social worker, i latou foi ia e feagai ma tamaiti. ma maua ai se mea e nofo ai isi mea lea, e faatali ai si ona tinā. A o le mea la mautinoa, e foi atu le tinā lea, o le mea mautinoa e falepuipui. Aisea? Ua ia tuulafoai lana tama. Pe fai mai ia na alu so o se galuega po o fea lava na alu i ai, o le mea mautinoa ua aafia i le Tulafono. A o le mea, o le tala na pei e momomo ai lota loto, ua fiu le leoleo tauanau le tamaitiiti. Fiu le leoleo tauanau, fai mai le tala a si mea, fai mai lou tina, aua ou te alu ese. Mai lou tina faamolemole, policeman, fai le leoleo. My mom told me not to leave this place until she comes back. And that's, it makes me emotional. Emotion, no, ua faalogologo, faalogologo. Ia, a o le leoleo foi la ia, pe ua, ua ootia foi, ua fiu fai atu isi mea, nei alualu toto, 5 i le 6 tausaga. Fiu fai atu e fai mai e a foi, musu lona tina, fai mai le tala a lona tina, aua ne i never leave that place. Wait here, I'll be right back. Ioe. Ia, o pei la ua pei o le mea lena pei ua tau emotion ai foi le leoleo ia. Ona o le usitai o si mea. A fai atu lava la e pepelo lona tina, a lea lava e nofo nei alualu toto ma le upu. Never leave the playground. Ioe. That's ua ta nofo ala mo ta mafaufau i lota, lota age lea, ua 8, ioe, 9. Ma le feagai ma matua, ua tumu lota mafaufau i mo mea o sisio, mea foi lele a ta alu i le aoga sau ta taele i le vai. Ioe, na o lota sau lava ua ta oo ese ma le laina lea a tamaiti o le matou aoga. Ia pe toalua toatolu matou. Matou le usitai, ua malie le sasa i le aso e soo ai. Ioe, e le tala moni, ua ta malie le fue o taita, a ua mataulia le vevela le la. A o le vai la le i le vaitaele o le matou nuu, e i tua o le faafesagai tonu lava ma le falesa, e tau o le vaieli. O le vai lena, a timu, e mafanafana, ae a vevela la le la, o le matua pei o le vaiaisa, malulu. E alu atu la le matou laina, aua o le laina lena, e i ai la le matou tauloto e ao muamua i uta i le aoga, ae le i taape mai tamaiti. Fai mai le faiaoga, o le a le tauloto o tatou, ae le i o i le fale. Tu, vaai, faalogo. E pei e toe faamanatu ai i tamaiti le mea lea. Tu, vaai, faalogo. E afua mai la i i ina ua oo mai loa le laina i le aualatele a le Malo, tu loa foi lau tama lea po o le teine lea e pei o le prefect i le laina atoa fai mai, fai le tatou upu, o le a le upu? Tu, vaai, faalogo. Ia na ona kolosi lava o le laina lea oso, ae o ta oso o se ita tatala ma lota ie, ioe. Ia taimi na e leai ni, e leai ni off tino, na o le ie kama foi lele lua magoa, le saisai mau e, ioe. Ia le o lena foi e le tala lota ie, ka oso lava ma le ie i lalo, o ka sau i luga faatoa kakau lelei lava le ie faamatu, faala i autafa o le mau togafiti. A uma la ona tataele ua ta malie lava i le fue o taita i le aoga i le aso soo ai. Ioe, o ta sau loa, uma loa ona faala, mago lelei le ie, a ua ta sau i luga o ta faala se i mago lo ta ulu. Ma le aualii ia, toatolu ia. Matou faalala, matou suntan ai i luga o le vai. Ma mago, mago, matou o loa i le fale. Tala atu o le fale fai mai lota tina, sole, le a le mea ua e le sau ai i le laina a tamaiti ia e... A lea foi ua maua lata pepelo. Ia, o lea na vavao au e le faiaoga e solo le laupapa. Le laupapa foi lea e tusi ai, solo le laupapa. Ioe, ia, o, fai mai, le a mea na pei e mago mai faapena lou ulu? Sa e taele le vai? Fai atu, leai. Ae vaai la i mafaufauga, tago mea le loomatua i lona lima foi lona atigilima. Tago mea le loomatua tosi lota skin. Na ona tosi ai lona lima vaai, vaai ke fiu i ke pepelo, te fiu i ke pepelo vai le na taele. Ia, ia, tele la me fue ta ita i le mea lea. Toe ta mafaufau, e toe fue foi ta ita i le aoga i le aso soo ai. Ioe, fue ni lua, ua faalua ulu aso lea. Ia le gata la i ina, o le isi mea malie, a. O le taimi foi lele le po malama le taeao, e tau fafagu ita i taeao uma i le aoga. A, a ta le faalogo atu a ua, e tau fafagu. Ae i ai la vaveao, e te i si loo matua, te i le vaai atu i lalo o le ulu, ai, se le i taitai malamalama le mea, a la ua ta fealuai ma le ato e tae le lauulu. A, tasi lava le mafaufau mo le mea o le o lota mafaufau, a, e le tutusa ma mafaufau tagata na muamua ola ia te ita. E le i taitai na malamalama e le i oso i le la a ua vaai atu le loomatua, mataulia, o le toeaina ma le loomatua, e ala po e pese le lotu o le vaveao. A. Ma le vaai atu, sole, se ua faasolo mai lata, ma le le iloa si loomatua, ma loka le iloa, la e tae mai lata lauulu, a ua savali sao lava le loomatua i le mea na ota moe ai. A. Ma le alu atu, uma lelei lava na taai le fala ma le mea na, le aluga ma le iafu, taai susu lava tafaiga, a, iloa lelei e le loomatua, pi foi lau tama le alii, ioe. E faapena, e iloa lelei lava e lota tina, ua, ua, ua fai foi lata, lota faaletonu i le po, aua ana le susu le iafu, e le alapo le alii lea. A, but o vaega na o le soifua ma le ola, i te i foi ua faapea se isi e le i faapena ia, ioe, ia, ae na tatou, tele o tatou na ui mai i le tulaga faapena. Vaega lena, ia, o te amata atu ai lau auaunaga ia te oe i lenei vaega o, ina ua talafia, avatu le tatou taimi ua toe 9 minute ta le itula e 7, ta le tatou pese lea, ia, ona foi mai foi laia lea, amata le tatou auaunaga i ana au polokalame masani, mau le toovae, ioe, pe a uma le tatou pese lea. o le nai pesepesega e fou lava le pese lea i lau faalogologo atu, ou te le o mautinoa tele po o ai i latou o lo o lagiina. Ae pei o lea o lo o laualuga taligamalo a le tatou atunuu i le taimi lenei, i le Malo Tutoatasi. A o le mea mautinoa, o lea foi pei ua avatu i ai ma fofoga o le Malo, o le Faigamalo Tutuila ma Manua. Pei o lea ua taulai atu i ai ma le latou, e ui ona o lea e tapena le faiga palota. Mataulia o le palota tele a Amerika e alu faatasi atu ai lava ma ona territory. Ae i ai la le, e i ai la le, e i ai le tala malie lena ou te faalogologo atu ai ia i tatou mai Tutuila ma Manua, pe i ai ni sui o lena e tau o i le tauvaga ua taofia e faasa ne i toe ae o maiga o tagata, ia pei o si alii lea o ai foi o Malemo ma lana paga, ou te le o mautinoa, ia talosia ia aua ne i tulai ni tulaga faapena i lo tatou motu i Tutuila ma Manua. Tapena uma, ia o lea foi la o le alii o Pula ma tasi lena paga o lea o lo o tauva. Ia, ou te le o iloa foi ia Tutuila ia ma Manua, ma le Kovana ia ma le Lutena Kovana sa tulai mai i le 4 tausaga talu ai. Talosia, ia toe tulai mai foi laua e faaauau, faauma le la 4 tausaga. Ia, ona pei o Tutuila ma Manua o le system a Amerika, ia e alu ai foi, e uma loa le 8 tausaga, uma. Ae a e laki, ae a e le laki i le 4 tausaga, ia e gata ai foi i ina. O lo o tapena Amerika i lana faiga palota. Mo outou uma e palota mo Trump, ia, vaavaai lelei ma toe silasila totoa faapena. O le pei o Kalifonia ia o le tamaitai o Kamala, ia po o le tamaitai o Kamala, ia po o Kamala. Po o le a lava le ituaiga, ou te fiafia au ia Kamala. O Kalifonia ia o le lanumoana. Ioe, pei o le, i ai le tamaitai o Kamala, ia, ae pei uma aso lelei ou te vaai atu lava, e fefeu lava le palota. E fefeu lava ia le, ona ou te talitonu, o lo o vaai foi Amerika i se suiga. Manatua, o le talafaasolopito o lenei atunuu, ua i ai le tamauli, ua i ai le tagata uli i totonu o le laina o Peresetene, ae le i ai la ia se tamaitai. Ioe, pei tasi lena mea pei ua manaia ai le tatou atunuu, i le Pasefika atoa, pei o lea ua amatamea foi tatou i le Pasefika i le faamuamua o le tamaitai. Ae tou te iloa, na ona fai atu lava o lau tala, ona o le feau faale-Tusi Paia lava ia, e pei e i ai lava le limitation o mea uma. Ou te mafaufau ai i le upu lea o le tamaiti, tamaiti. Ae tago nei e i nai upu, tatou amata i nai upu ia e fai ai le exercise mo tatou. O ai la e pisa mai fale? Se o tamaiti o le, ioe, o le a le mea lena e taaofai i ina? E taaofai ai tama ma teine o le tupulaga lea. E le mafai ona sau faapea mai se isi, se o teineiti o le aiga lale, o teineiti o le aoga lale. E le mafai ona tupu faapena. Aisea? Leaga a aumai loa, ia pei o lea ua aumai lava, na o teine, na o teine la e i ai o. Ae a fesili atu, o ai ea tamaiti, o ai se la kou se fai? Se o tamaiti o le aoga la ua tuua. Aumai i ina i le upu o tamaiti a le tatou atunuu, le overall, o le vaaiga lautele o tamaiti, including, ioe, boys and girls. E tau sao le mea lea ou te fai atu ai. Ioe, a tatou o foi la i mataupu o le Tusi Paia, e i ai lava mataupu e pei faapea mai, o le tama lava, o le ulu o le aiga. Ia, a oo foi la i le tulaga foi lele i tala o le Tusi Paia faapea a i ai se tina e taumafai e take over le mea lea o ia o le ulu o le aiga, e le tulaga i se tulaga lelei. A o le laugatasia lava ia o galuega faamatua, ioe, e maioio lava mea e fai. A o le la ia tutusa o le tama ma le tinā, pei o le aoga a le Tusi Paia ia laugatasia ia le tama ma le tinā. So what I'm trying to say, pei o le mea lea e le o aveesea ia le vaai Samoa i le tatou amataina o le Tamaitai Palemia. But o i la a e silasila totoa i mea ia, e i ai mea ia e lape ai i le taimi lenei le taitaiga, ona e foliga mai la e faapena i le weakness point lea ou te talanoa atu ai. Ioe, mea tau tinā, tulou le vasega o tinā, tulou le vasega o tinā. E i ai mea e lack ai le latou mea tau leadership, le leadership. E i ai lava mea, tai pei lava la o mea ia e tulai mai i le tatou faigamalo i le taimi nei. Ioe. Mea e pei e limit ai le taitai faatinā. Ioe. Ou te talitonu aua ne i tetena se finagalo o se tinā i lau tala lea e fai atu. Aisea? O le vaaiga lautele lea a lou tagata i le vaaiga faale-Tusi Paia ma le vaaiga lea ua tatou vaai ma molimauina i le taimi nei. Ou te le o fai atu la faapea e sili ae Tuilaepa ia Fiame, but e i ai mea e ala ai ona matou taualaga pea ma taualaga pea ina ia faalototele le tinā o lo o taitai. Ioe. O le mea lea e ala ai ona matou leo tetele, mea lea e ala ai ona matou taumafai e tulei isi mea sia. Aisea? Leaga e alu alu lava le malosi faatinā. Ou te manatua foi i le vaitaimi, o le, o ai foi le igoa o le Peresetene o Isaraelu i le vaitaimi lena, o ai foi? Mrs Meyer, Mrs Meyer, o ai le igoa o le... Pei o le leo foi lena na lagona i le taimi lena. E i ai ia le vaite, e i ai ia, ia vaega o le leadership a le tamaitai Palemia o Isaraelu i lena vaitaimi, e vaivai ai. E le mafai ona laina tutusa ma le tamaloa. Ia, ou te talitonu foi la ia Amerika, e mafai ona latou vaai i se isi, leaga e vaai foi i ai foi le igoa o le loomatua lea na ta momoe faatasi ma Barbara. O ai le igoa o le toalua o le, o ai foi le igoa o le isi lea na oma faatasi ma o le faletua o Clinton, o ai foi le igoa o le loomatua? O ai foi le igoa o le faletua o Clinton, o le toalua o Clinton lea na tamoe i le palota e le i manuia. Aisea? Leaga o le ituaiga mafaufauga lea na vaai i ai le atunuu nei. E i ai lava, e i ai lava points, Hillary, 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 faafetai Arasi, faatoa ou toe vaai atu foi lea ia te oe, malo oa mai, ia alofa atu le tautua ma le auaunaga. E i ai lava weak points e, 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 a foi, e le talitonuina ai e mea o faigamalo tetele. Tulou ia, ia nei ioe, le itupa o tatou tinā. E le o faatataua lau tala ia te oe, ae pei o lea tatou te vaai, le aotelega. E afua mai la i mea ia e vevesi ai le tatou atunuu. O le lack o i o le tatou Tamaitai Palemia, pei o lea foi e i ai, pei e i ai si ona mafaufauga faatinā lena, e weak, e tau lape i le mea lea, o le a? O le tuuavanoa. A o le mafaufau lava ia feagai ma mataupu faalelalolagi, e le tutusa ma Tuilaepa. E le gata o le gagana, e lelei lana, lona tamaoaiga faasoa, ioe, e mamao foi lana vaai i mea i le tautuaina o le Malo. But that one thing ou te tilotilo i ai, e afua ai ona faapea, o le a? Leaga tatou te foi ia i le tusi faavaaululi lea. Yes. O ina, e na te faamatalaina, there's a difference between a man and a woman. Ioe. E oo foi a oo ona tatou o e faitau le tala i le tamai i fafine o Isabela. Tasi lena tala. E i ai tinā lelei o le Tusi Paia, ma o latou e au ina lelei, e oo foi i le uluai perofeta, o le tamaitai perofeta Rasela. O nai vaega ia, pei na ona faamatala atu e tatou, a o le mea lea matou te inaina ai, ma ina ia malosi le tatou taitai, le tamaitai Palemia, ina ia aua ne i i ai sona tulaga faafefefefe atu i mea o lo o tulai mai. Na ou alu atu ananafi i le tatou, le mea lea e logologoa ai tapenaga lea ua lausilafia e Samoa. O le a? Mea lea e tulai mai, le media lea ua i ai le tapu ua faasa le media a Samoa. Ioe. I le tulaga lea o lo o i ai. Pei lava la o lea e taumafai e tuu atu, lea ua ave le tusi a le media, e le i tali mai le Tamaitai Palemia. Ae pei o lea e aumai taitasi ia faiga foi lele e tulai. A o le tatou tatalo lava, ia maua mai se tali i le Palemia, ae le i oo, e le i amataina ia vaega ia. Ioe. Ia, ae ou te talitonu lava, e ala ona ou fai atu i le mea lea, tatou, pei ona ou fai atu, ou te le palota, ae vaai le palota a le atunuu lenei, tatou te tilotilo i ai. Ioe, o le toatele, o le majority o tagata ia ua ou faalogologo atu, e mananao e tulai mai se tamaitai e taitai i lenei atunuu. Ae le maulalo ai foi la le finau mai i latou e lagolagoina Trump. Ioe, e le vaivai ai foi ona o isi tulaga, pei la o le ituaiga mea lea. Lea tonu ou te talanoa atu ai, leaga ua ala ona ou talanoa atu faapea, e i ai le toeaina palagi ua ou talanoa i ai, ae point mai la le mea lea, lea la ua ou talanoa atu ai. Ioe, e fai mai e moi au i nei California, ae latou te le lagolagoina ona e i ai weak points e tulai mai se tinā e taitaia se atunuu. Ou faapea, ah, sele, faapefea na... E le faapea la ua ou fai atu, e faapena le vaai a lau polokalame ma lau tautua i le taitai o le tatou atunuu ma le tatou Malo. Ae afua i i, ona o matou leotetele ina ia faamalosia ia le taitai o Samoa. Aua, aua, ia. Ae tusa la po o Fiame, po o le a le mea, ae ona o le vaai lava ia a Samoa ia Tuilaepa, po o a weak points o le tatou tamaitai Palemia, e le mafai lava ona toe manumalo ai Tuilaepa. E le mafai ona toe manumalo Tuilaepa. Tasi lea mea, usi mai lau faafofoga, lea la ou taina atu isi vaega sia. E te faafofoga lelei mai i ai. A o laitiiti ia le toeaina lea. Talavou le toeaina lea, masalo, ioe, taimi o lea talavou, le taimi na tupu ai le mea i Satapuala. Tatou, e te faalogologo lelei mai i lana tone o upu na te faaaogaina. O i, o lana gagana, o ona uiga, o lana pupula, o mea uma. Faamalie ou te le o maua atu, ou te le, na o le, na o le audio tou te faafofoga mai ai, ae le mafai ona tuu atu i luga ia le video. O i tonu, o i na fuli ai isi toatele o le tatou atunuu, o le ituaiga tagata, o le ituaiga leader e pule saua. Po o le a lava la ia, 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 ia weaknesses o le tatou tamaitai Palemia, e le mafai ona toe manumalo i ai Tuilaepa unless somebody else. Ia, e usi mena faafofoga, nei la ou taina atu. Le, the black one, yeah. Malo se mea faavalevalea i luga o Tulafono ma mea moni mo le atinae o Samoa. O le feau lena mo Satapuala ma nisi foi nuu e latou te tofotofoina le Malo lenei. E le o se Malo faataatia o le nonofo nofo lava ma matai faavalevalea fai a latou fono ave pui na tuufau lava lea e tatau lava ona asiasi i ai le Tulafono. Ma aumai uma e ave e molia i le Tulafono. E leai se taitai o se Malo na te tuufaua ni uiga puaelo faapenei i luma o le atunuu, le tuua faapea i luga o le aualatele. O le tulaga la lena, e leai ma se malu a latou e tatau ona toe tuuavanoa i ai. Ia la ua fai le galuega. Lea na amata nei le E le mafai lava ona malo se mea faavalevalea i luga o Tulafono ma mea moni mo le atinae o Samoa. O le feau lena mo Satapuala ma nisi foi nuu e latou te tofitofoina le Malo lenei. E le o se Malo faataatia o le nonofo nofo lava ia matai faavalevalea fai a latou tonu ave pui na tuufau lava lea e tatau lava ona asiasi i ai le Tulafono ma aumai uma e ave e molia i le Tulafono. E leai se taitai o se Malo na te tuufaua ni uiga puaelo faapenei i luma o le atunuu. Ia, lena e puupuu lava, e puupuu lava. Si tamai mea lea atoa se minute po o se 2 minute. Alu atu ai totonu le upu o le tuufaua. Alu atu ai totonu le upu o le puaelo. Alu atu ai totonu upu, o ai isi upu na na tou faafofoga mai ai. Vai le puupuu, vai le puupuu o le video. E lima upu tetele ioe nae na alu atu ai totonu. Upu matuia. Ioe, o upu, o i, o i na fuli ai le toatele i le tamaloa lea. Ioe, ma e oo mai i le taimi nei, e le ava, e vaai foi la ia. Ana ua pei ua alu ia, ia e leai se isi na te tofotofo, tasi lena upu, leai se isi e na te tofotofo le Malo lenei. Ioe, tou silasila totoa i ai. O le so o se isi lava e faalavelave i le Tulafono, e asiasi i ai le Tulafono. E ave uma e taloka tagata. O matai faavalevalea. Tou faafofoga. O matai faavalevalea. Silasila la outou i le opposite o le mea lea e tulei i le toeaina. Ma lana mea lea ua taumafai e make nice i afioaga. Nuu ma afioaga. Pule a matai ma pule nuu ma matai o nuu ma afioaga. A e faafofoga la i le tone i le taimi lenei, ma le tone lea la ua toe taina atu, toe faafofoga lelei lava. Toe silasila lelei ma toe faafofoga i ai, po o le a lana mea lea e fai i le taimi nei, i le vaega o le o aia toatele. Faafofoga, ma ana upu ia e lafo ia Satapuala. O le a le tausaga? 2012. O talavou lava le alii, o le taimi o lona malosi, o le taimi ma upu e lalafo. Na tago le e a foi, e faavasega ana upu ia fai i le taimi lea, 2021, ma lana toe faaoioi pepelo lea faaoioi pepelo i le taimi nei, e faaaoga ai le aia toatele, ia ma mafutaga a mea nei o Ekalesia. I le faaaogaina e le tamaloa o lona tomai faapolokiki e faavalea ai le faafofogaaga a Samoa. Lea ua toe aumai lava le mea lea i le amataga. Fai mai le tamaloa, o pulega matai faavalevalea, aua ne i toe i ai se isi na te tofotofoina. Aua ne i toe i ai ni pulega, ni nuu ma ni matai na te toe tofotofoina le Malo lenei. Toe faafofoga lelei mai i ai. Toe faafofoga lelei mai i ai. Faapea i luga o le aualatele. O le tulaga la lena, e leai ma se malu a latou e tatau ona toe tuuavanoa i ai. Ia la ua fai le galuega. Lea na amata nei le aualatele. E le mafai lava ona malo se mea faavalevalea i luga o Tulafono ma mea moni mo le atinae o Samoa. O le feau lena mo Satapuala ma nisi foi nuu e latou te tofitofoina le Malo lenei. E le o se Malo faataatia o le nonofo valevalea fai a latou tonu ave pui na tuufau lava lea e tatau lava ona asiasi i ai le Tulafono ma aumai uma e ave e molia. Matai o nuu ma afioaga. Ua le a le faafofoga a tatou i mea ia? Outou silasila outou Samoa i le tau faavalea o le tamaloa lea. O lana pule na pule ai Samoa, e tasi lava lana upu. Ioe. E tasi lava lana upu e le lua. Na matua style faa-Hitler lava le toeaina lea i lou atunuu Samoa. Ou te ofo ia Samoa, ae latou te toe faia, latou te toe palotaina le toeaina lea. O le afuaga foi lena, na taumafai ai le toeaina le run faakomenisi Samoa. A outou atamamai, o lea ou te talanoa atu. Ioe. A outou atamamai, ia o lena. Leaga tasi lea mea na ou alu ese ai au ma le HRPP na amata mai ai lou olaga tautua i le atunuu. Ioe. Tasi lea. O le mea moni lava le, o le tagata ua tulai mai ua dominate le tulaga faakomenisi lona mafaufau. Ua dominate e le toeaina lea e aga faakomenisi mafaufauga o le toeaina lea. Ma ou te taina pea le mea lea. Tou tilotilo, tou faafofoga i upu. Tou te faafofoga i upu ma tala. Lea la e sau nei faavalea fai mai o le a? Le atunuu. E manao e tuu i totonu o le aia toatele. Ioe. Faapipii atu ai, e leai lava se ekalesia, tasi lava le ekalesia lea na te nofo ma faapipii, o le faamasinoga foi lele le EFKS. Aisea? Leaga tasi lea tagata, oe, na matua fai ana faiga e lilivau i le EFKS. Toeaina lea. A lea toe taumafai e toe sue sona lanu. A uiga la ia o matou tiute Samoa. Matou te faamatala loto ia te oe. Aua, po o le a le faaletonu o le tatou taitai, le tatou Palemia, a le matou te faia le galuega, o le a? Ioe. E matou te faia le galuega, o le a? E le toe tulai mai. Ia po o a foi ana predictions ma ana followers ua fai latou predictions e toe foi mai le 2006. Lea ou te fai atu, faatoa iloa ai i e vaivai le tatou atunuu pe a latou toe filifilia se taitai e faapea ona uiga. E faapea ona uiga. Mataulia ua ou talanoa soo atu i le nonofo o le tamaloa ma lana fanau i mea tau tupe a Samoa. Ae nofo ma aumai le excuse. E fai mai a, e le o ia na tofia. E le o ia na tofia. A o ai na tofia? Ae fai mai o le panel. There was a panel. They chose his son to become CEO of Finance a Samoa. Faalogo, faauta tatou Samoa i ai. I le mea e tau o le pepelo le aiga. Lea la ua outou faalogologo i i. Lea e taumafai tamaloa ia matagofie lona siisii i luga, ia mafai ona avaga i ai le faafofoga a le atunuu i le upu toatele, aiā toatele, ma ekalesia. Ioe. E tasi lava le ekalesia la e i ai, o le EFKS. Ioe. Ae ou te ofo foi au i faifeau a le EFKS, latou te lagolagoina le toeaina lea. Ia malilie le aufaigaluega, malilie. Leaga o lea ou te tautala atu i le moni ma le faamaoni. Na e tou te iloa mea a le toeaina lea na fai, na ala ai na liliu ma fuli le atunuu, na ala ai na tulivae le atunuu i le tatalo ia suia le Malo. Ae afai e i ai le aufaigaluega latou te lagolagoina ia le toeaina lea ma lana leadership, na faanoanoa ai lea loto. Including le aufaigaluega, ou te tulou le aufaigaluega. Tulou. Ioe. Tulou le aufaigaluega. Faamalulu atu. Ioe. Ae a o i ai nisi o le aufaigaluega, o epikopo, o sea, ou te faamalulu atu. Aisea? Tutusa uma i tatou o tatou o tagata ola. O le tofi faale-Atua ua ia te outou, ua outou tamaoaiga ai. Ae a oo lava ina aveese le tofi, ae tatou tutū mai o tatou tagata soifua ma tagata ola, ia o le afuaga lea. Le afuaga lea lea tatou, lea tatou te vaavaai i le tamaloa lea. Lea lava e fai atu le tala. Ioe, e leai se avanoa po o se iota e toe mafai e Tuilaepa ona fai ma ou Palemia Samoa. Ua tele faamaoniga ma tele faamaoniga. Ia tasi la lea faamaoniga lea na ou taina atu nei. Ioe. E nofo ma aumai le faatonuga o outou sa Tapuala, ia maga maga se nuu foi o Samoa ma ni matai e tulai mai e toe faia le mea lea. Tusa le, pe a tago e toe, e toe, e a foi, e toe faamatala ia le upu lea. Leai se afioaga, leai ni matai e fefe ai i le Tulafono. And who's behind the law? Him. Ioe. Te vaai foi la i le running a le toeaina, leaga e le galo ia te au lau uo na Komesina. Tulou le uso pe a o faafogafoga mai. Ioe. Tasi le challenge tele na fai e le tamalo lea i lau uo Komesina lea. He was a commissioner of police at the time. Ioe, tautino ia te au. Tu atu a le tamaloa faafesagai face to face mai, e ke palaai. E ke palaai. Ne faafofoga mai o le uso. Ioe, lea ou te... O ina na tonu ai lona mafaufau e faamavae. A o le ituaiga attack lea na manao le toeaina e fai. O le a? O le alu faataitai faatagata taua se tasi o afioaga. Na fai atu i ai, taatia mai le Matagaluega, fai mai le tala a le toeaina. E ke palaai, mamata e tetē atu ia te ia. A e palaai faamavae. Faafofoga. Ioe. Ua outou faafofoga la outou Samoa i ai. Ua outou faafofoga outou i ai. E matautia, e matautia le mea o le a? Mea o le fia pule, faasili au pule. E matautia Samoa le saua o le tagata lenei. Ioe. Ae ona o Samoa e ava ona tagata, e le na le faia i se isi se mea sili. A na faapea o lana style le style i atunuu nei, aemaise lava le atunuu nei, ua leai. Ia lea foi na tau toe taua ia le alii o Trump i le Aso Sa lea na tea nei. Toe tau assassinate ai foi le tagata i lana, i luga o lana malae, lona malae tapolo i Florida. Le last Sunday. Ioe. Ona o lea, o le tuaiga attitude lea. O lea foi la fai atu le tatou polokalame, fai ai pea i ina i Samoa. Ana o atunuu lenei, i lea e fai atu sao lava le tala. Ana o le ituaiga atunuu nei ma lana tone lea, ua leva ona leai. Ioe. O le tala moni ma le faamaoni, lea ou te talanoa atu ai. Ah. Se i faalogologo i le tala. A i ai la nisi matai ma nisi afioaga e faapea, ia o lena. E le tuufaua e le Malo lenei. Ne i tofotofo se isi i le Malo lenei. Ia, o lena. Le uiga tonu lava lena e ala ai ona le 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 faamama foi le matou galuega ina ia ia faalototele le tatou Tamaitai Palemia. E mafai lava ona faapea mai le Tamaitai Palemia, aua e leai se tou feau i mea ia e faitalia au. Leai. Matou te le, ioe, aisea? Leaga o matou foi o tagata faitau Tusi Paia. Ioe. E aoao mai le Tusi Paia ia i matou. Matou te faasaga foi ma faaaogaina feau faale-Tusi Paia i le eseesega o le malosi faatamatane ma le malosi faatamafafine. E aoao mai ai le Tusi Paia i le mea lena. Le afuaga lea lea na ou talanoa i le mea lea. A tou silasila la Samoa i lapelapea o lo o lape ai le taimi nei, e afua mai mea ia. O le a? There's weaknesses point mea tau female. Ioe. Taola i le gagana. O lena. E moi lava ua i ai mafaufauga lautele foi lele e tau i ai le mea o le feminine noun e faamatala ai i le Atua, i le itu, i le, i le, i le itu tinā o le Atua. But o lona lautelega lava, God is the Father. Ioe, e faatuatuanai ai le feminine noun ua faamatala ai le itu fafine, po o le itu tinā o le Atua, ae tatou te malamalama uma lava, God is the Father o le lalolagi. Ioe. Ae taumafai lava le ausaili e toso mai le feminine noun lea e faamatala ai o le Atua foi, e i ai le Atua tinā, le itu tinā o le Atua. But there is a difference. Always. Po o le a lava le ituaiga faamatala e faamatala i le au atamamai o le Tusi Paia, ia le Atua, e i ai le itu tinā o le Atua, but still, at the end of the day, o le Atua, o le Atua, o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O i ina lea e fua atu ai lau talanoa i mea ia. Ioe. A e fesili, o ai tam, o se ona tua vaai po ai le. Tala atu la vaai. E toatele atu teine nai lo tamai, nai lo tama. A o le upu e present ai ia le mea lea, o tamaiti. O tamaiti. E le mafai na sau le tala, le tala fai mai, o teineti, o teineti. Ioe. E tasi le upu e faamatala ai teine ma tama, o tamaiti. O le nauna e faamatala ai. Ioe. Na, a outou silasila la, e, aua ne i na tatou talanoa ma mea e lape ai le tatou taitai, le tamaitai Palemia. A ia o tatou vaavaai foi i tala faa-Tusi Paia, na te faamatalaina mea vaivai. A tatou manino la ma tatou malamalama i vaivaiga ia, galuega la lea au. Galuega la isi leitio faa, ioe, tulei mataupu ina ia faamalosi, ia malosi, ia malosi, ia aua ne i pei o tala e pei o Isapela. E i ai lava lona valaauina faatinā, ua lagolagoina e le atunuu. Ina ia, ia tulai mai e malosi faatamā. Ioe. Leaga e tusa po o le a le tamā, ae sau loa le tamā e fia pule ona mafaufauga, e fia pule, e fia tagata tulaga ese, e sili atu ai la le taitaiga a le tinā. Ioe. E sili mamao atu ai le taitaiga a le tinā, nai lo le faafia pule, faasili aupule mo le tamā. Mea na e taua ai le tatalo. Ah, taua le tatalo a Samoa. E moni lava lau tala sole. E taimi a o tapena faiga palota. Masalo sole po o le 10 o le... E i ai le mea na tupu, na matua ia ou le fiafia ia le leadership a le toeaina lea. Tasi la le mea, le ituaiga mea lea, lea na ou taina atu le video lea. O le gagana e faaaogaina, o lana tone, o le leo, o lana pupula o mata. Ah. Vaai la i le aufai, ah. O le taimi lenei, o lea pei ua tau malu mai le toeaina i lana aufai news. Ah. But still the same, le tulaga foi lele, o le tasi o le fesili, leai ma se control o le fai news e control, e control uma mea Tuilaepa. Even now, a tou o atu te faanoanoa i ai, e fia vevela, fia vevela foi le alii o Piosioa ma Tealiga, e tuusao mai Tuilaepa, aua se fai mai sao le fesili, aua le faaaloaloa. Ioe. A laku ai ngā tapuni loa. A, e le tasi lava lana fesili, ae pese ai atu Tuilaepa. E uma le 20, 30 minute, na le tasi pe lua fesili. A o le tele o le faaso, o le tumu i mea pepelo. Ona foi ai ia o le au tusitala ia, ma pepelo ia na fafaga. Na omai loa lea tatusi mai a latou tala, e pepelo. E matautia, e matautia. Ae tasi lea mea, tatalo mo le Tamaitai Palemia. Aisea? A le la tatou tilotilo sao from the lens, from a different lens or different lenses. Le la tatou tilotilo sao i ai. Ea, talofa e. She's a woman. Ioe. E i ai le taimi, po o le a foi le fefete fefete o le tinā, e e a le tama i totonu o le aiga lena. Se vagana lava le tinā e taumafai e take over le leadership i totonu within the family, le leadership as a father. Na la te faitau e le tala ia Isabela. Ioe. Tatou tilotilo i ai, e le, la, aisea, leaga o le creation a ia, o le tama e taitai i le aiga. O le a le aiga finau, taoto mai foi le lio faatunuu, o lena. O le mea foi lena e ala ai ona sea, sea se atunuu o le lalolagi, mea lea, o le tinā e fai ma leader. Aisea, mea lea ou te talanoa atu ia te oe. Not so much faapea o lea avatu lau i le tatou taitai tinā. Lea ua ou talanoa i le aotelega o le vaai faatusi paia i le mea nei o tinā. Ioe. O le a la le galuega a tatou nei ia. E le na o le tatou omai tatou, ioe. Mea la le faapea la lau tautala i le taimi o polokalame. Ou te le mulimulitaia se isi a tagata. I do my study. Ioe. Ioe. E a sau faafofoga ia Tuilaepa a o talavou? E a? Aua ne i ai ni matai, aua ne i ai ni matai o se isi a nuu e mulimuli i le mea lea. Ua faalogo i le tonu a le tamaloa. Kua Hitler lava, a. Ia tofotofo. Vai le upu lea, tasi lea upu leaga e moi e. O au o le tagata ou te fiafia i le kalama o le. Tasi lea upu matautia. O le a? O le utu vaitofo. Aisea, tusa lea ua challenge i le upu lea, oe, ma au. Ne i kofokofo a se isi, le mea lea. Ioe. Vai le faaaoga e le tamaloa le upu lea. A faalautele le vaai a tatou, tusa lea ua warn mai e Hitler Samoa, lea ua warn mai e Tuilaepa Samoa. Ioe. Ne i kofokofo se nuu o outou Samoa, na te koe tofoina le Malo lenei. Kou ke, ioe, e pai atu lava le Tulafono. In other words, kou ke kofu uma i le falepuipui. E le fefe le tagata lenei, e le fefe le Tulafono ia te outou Samoa. Ua le tone i le taimi nei, i le Tulafono Tau Faaofi. Le a le mea lea tou te faalogo i le taimi nei? O toe faapea mai tofotofo outou matai. Tilotilo i le, tilotilo i le, i le, le eseesega. Silasila ta Samoa i le eseesega o mea. From 2012 until now, fia nei tausaga le eseesega? Ia nga, 12 tausaga. O le a le mea lea o i ai? E le poto le tamaloa liliu mai ala na ia tofo outou matai o, ioe, tofotofo i ai se isi o outou. O le a le mea lea ua i ai i? Leai se malosiaga o nuu ma afioaga. Ea, e sao. Leai se aiatatau a nuu ma afioaga. Fua la i le mea lea, silasila totoa i ai. O fea le Tulafono o lea fai mai na latou nonofo ma tuu i totonu? Where? A lea ua toe tautino ai i i. Aisea? Tago e toe vaai ia le fuaiupu. Toe faitau vaai le context, le context o le context o le fuaiupu. Ioe, e faamatala mai ia te oe ma au ma tatou uma. O le mea lea na fai e Satapuala, aua, aua ne i toe faia e se nuu. Meaning, mate uma i ina le aiā tatau a nuu. E faaleo ma faatino ai mea ua finagalo. Ua leai se aiatatau. Ua oki ai i. E vai tasi le mataupu e fai ma, ioe, ioe. Manaia le topic o le tatou program tonight. But there's a big difference between Sao Faapito leadership and Sailele leadership. First, Sao Faapito has that knowledge to calm issues from political tactics than Sailele. He jumps into conclusions quickly without pointing forward. Second, Sao Faapito pointed issues to main areas of concern. Sao Faapito discusses every aspect of her leadership role to make our nation clearly understood what's happening and going on in every part of her leadership. But Sailele, at his time, nothing was explained there and now. But your point of weakness has to fulfill the leadership position directly to the point. I'm not against your opinion. I'm just pointing out the difference between the two leadership. Nai sa'o ana, nai sa'o, masalo ana ua e matau mai la'u point lea avatu ma le a. Manatua foi la'u le mea lea na ou fai atu, lea foi na ou toe talanoa anapo. Lou taumafai compare the two leaders. Lea na ou fai atu ai, lea na ae nonofo ia followers e le vaega ma cut na le vaega o la'u, lea na ou fai atu ai, a o oi foi, a o le tamaitai foi o fia mea se i tali mai lau telefoni. But o la'u lava tala na fai, ina ia mafai ona ia faalautele lau compare ina, pei la o le mea lea ua e aumaia Ana. Na ou compare ina e valaisini le mea tau leadership a le toeaina, ia, ma Fiame. Ioe, ae le sese, na e sao foi ia lau, o lea ou te talanoa atu i le vaai faale-Tusi Paia i le malosiaga o le tamaloa ma le fafine ma lona tulai mai i le soifuaga ma le ola lenei tatou te ola ai. Ioe, pei o i ina e lea e alu atu ai lau tala lea e taumafai atu a Ana. Ioe, se i faitau atu pea leaga e i ai nai nisi na o lo o faapea mai, manatua o lo o soifua le Atua, e aumai lava e le Atua le tagata faamaualuga tuu i lalo. Ia lena, malo, e sao mafoe. Matautia le brainwash o tagata i lona vaitaimi a o tulai mai. Manaia, faafetai Amelia. Rapi Seta, sorry that man Tuilaepa is nothing to us now. So don't listen to him, whatever he said. It's all rubbish. No more hate. Ia, na, faafetai, Rapi. Taala pue o manu e sao ai le Tusi Paia, o le tagata mauoa e poto o ia i ona manatu, ae suesue o ia e le tagata mativa ua ia te ia le mafaufau. Manaia. Paga lea ua pa malopa. E i ai nei manatu, pei ona ou fai atu, e ese tele o finagalo e aumai ou te foi i le fale ona faitau laia lea, tele ia o le fale aoga mo au. Faatalofa atu Taumino Suli Vaitaimi Seufale. Ia, lena. Manaia isi mea lea na ou pe a faapea e te toe vaai. Fai mai le tamaloa nei i le taimi o lau polokalame, fai mai lana tala, ne i tofo tofo i ai se isi, aua ne i pei o le mea lea na fai e Satapuala, e pai i ai le Tulafono. Pe a toe faamatala, e loka uma. Ua manaia si mea sia. Lau mai ma mea o le a, le a le upu, le a le upu tele lea na mamulu mai le fofoga o le tamaloa. Le a le upu, se i toe ta, e puupuu lava, toe faafofoga lelei, toe faafofoga lelei, leaga o lea foi e le i faalogo i ai isi. Toe faafofoga lelei mai. E leai se taitai o se Malo na te tuufaua ni uiga puaelo faapenei fai uma o le na le faapea i luga o le aualatele. O le tulaga la lena, e leai ma se malu a latou e tatau ona toe tuuavanoa i ai. Ia la ua fai le galuega. Lea na amata nei le au. E le mafai lava ona malo se mea faavalevalea i luga o Tulafono, mea moni mo le atinae o Samoa. O le feau lena mo Satapuala ma nisi foi nuu e latou te tofotofoina le Malo lenei. E le o se Malo faataatia o le nonofo nofo ai matai faavalevalea fai a latou fono ave pui na tuufau lava lea e tatau lava ona asiasi le moli i le Tulafono. E leai se taitai o se Malo na te tuufaua ni uiga puaelo faapenei fai uma o le na le faapea. Ia ina, a, salu ua galo e tele upu le puaelo. Ioe. Le a lau faafofoga i ai. Ua limit, manatua, e tatau, na ala na, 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 na o mea totino o Satapuala. Na latou faas, ioe, taofia ai, e moi o le auala a le Malo, o lea i eleele na tuuina atu. Ae i ai la le aiatatau a le nuu, ona e i ai mea e le o, e le o, lau, e le o ogatusa ma le faigamalo. O le mea la na manatu i ai le nuu ma afioaga, se i omai le Malo se i latou soalaupule. Aua le faia e le maso mea, aua le faia e le malosi. O le manao o afioaga, le Malo, vaai se taimi tatou te soalaupule ai mea. E lelei le faasaga mai faasaga atu. Peitai, teena, fai i le malosi. Lea la na omai loa le, ioe. A o lena le tala. Se i outou faafofoga i ai, o fea la o i ai le aiatatau lea na fai mai taumafai o e tuu i totonu o le Tulafono? Ina ua le toe maua so latou avanoa i totonu o le fai, o, taitai o le Malo, ma e le toe tulai mai lava. Aisea? A fai tasi le pine faamau o le mea. O fea la le mea omai e taumafai e aumai le mea pepelo e, faa, e toe tau faamatie le atunuu i le aia toatele? Matua tapuni oki ai i le mea tau o le aia toatele. Tofotofo se nuu pei o Satapuala. Full stop. Aua ne i toe faia ni outou aiā toatele i le mea lea. E sao la pe sese? Mai e ese le manaia. Ah. E ese le manaia. Ah. Le toe nofo ai ma toe faamatala mai ia te oe Samoa le matautia o lana taitaiga. Ioe. I le matautia o le taitaiga a le tagata lea. O lea ua nofo ma fai mai ia Samoa, o le mea tau aiā toatele, sa. Aua ne i toe faia ni outou aiā. Ioe. A o le mea na ala ai na laa le nuu i le tulaga lea, ua fiu e taumafai ia, ia fesootai, ia soalaupule, ia omai e talanoa. Leai se mea faapena. Alu atu lava faa-Hitler le faatonuga. Alu atu lava faapena le faatonuga, fai le mea lea e fai atu ai, fai, fai. A lea e ana saunoaga. E manao loa le Malo i le fanua, ave. A i ai se aiga faafitauli, tafaigata. I le taimi o tafaigata. O le a uiga o ia tala? Is that a threat, isn't it? Yes, it is. It is a threat. Lea ua faamatau i lau aiā toatele. Leaga e le o se aiā taitoatasi lea na aumai o le nuu, o tagata o le nuu, o matai ma faipule o le nuu, aua ne i toe tofotofo. Ia ua anitila ia. Ea. A fesili nei la ia, ia ai foi, a fesili nei matai ma, ma, ma o Satapuala, tulou le, le, le afioaga. Satapuala, e sao o outou ni puaelo. E te iloa, ua le gata o le puaa, a ua toe puaa ua pe, a o le puaa foi ua leva na pe, ua elo. Tou faafofoga outou Samoa. Tou te toe mananao i se ituaiga taitai faapea e taitaia lo tou atunuu. Tou te toe mananao i se faigamalo e faapea le taitaiina o oe Samoa. E taitai faatagata o taua. Ioe. E taitai faatagata o taua oe le atunuu. Tou te manatu lava la tou te toe foi e lagolago, tou te o e lagolago se tagata faapea. I will never. I will never ever. Ioe. A o lau tatalo foi lea i le atunuu, tusa pe feitea lau tatalo fai atu, se Samoa, ni toe palota se isi i le tamaloa lea. Lepa, tulou lo outou afioaga ma lo outou itumalo. O le pogai lea o mea uma ia. E ala foi ni faapea le alii ulupoo le loli moni, ma tagata ia lagolagoina, o le toeaina lea. Ou te le taliaina fai mai ona o tagata o lo o lagolagoina le toeaina. E ala foi na mananao o tagata i toeaina ia. Na once a tu e toeaina lea, e manuia uma o latou aiga. E once a toe tu e toeaina lea, e oloa luuluu uma o latou aiga. Mea na alai na loto tele tagata nei, e mulimuli auloa Tuilaepa. Ioe. A la e lau te malamalama lelei ia, o le tagata e saua. O le tagata e faafiapule. Ioe. O le tagata, ioe, e fai amio le tonu ana faaiuga. A o le tamaloa e fau ana Tusi Paia i ona autafa. Te iloa. O le pusa tusi le mea lea i uta lane. A o i e tele ina tapena ai au mataupu. Ioe. Ioe. Faalafiti le clip lea, every single words from Sailele mouth all against him. He tastes his own. Sao lelei ia. Sao lelei ia tala. O upu uma mai le fofoga i le clip lea. Ioe. Vai upu. O le matai, o matai. Plural. O matai faavalevalea. O nuu faavalevalea. O puaelo. O te ofo i nuu ia e, o le a se faalogo a nuu nei i le tauga o latou tagata. Puaelo. A o i e sau ai le isi alii foi lele, le le isi ana leitio lea i Australia. E ese mai le ulugalii, o ai foi le igoa o le alii. Mai fea? Tasi le puaelo, le, pe a tuu i le upu lea, leaga o ai foi, o te le o fai atu, o le upu a Tuilaepa. So o se matai o le nuu lea, o puaelo. E tasi le puaelo e mulimuli ai e Tuilaepa. Tiga na fai Tuilaepa, mulimuli mai oe le puaelo. Well, tatou fetagofi toe faamatala le upu. Ia. Fefe sole. Ka fefe sole. Ioe. Vai. Fai sina tatou tamai exercise lea se i tau vasa'i le atu. Tatou te toe foi ai i upu o le gagana. Lea na ou avatua le upu tamaiti. E represent e le upu tamaiti le mea tau o le tamā. Tama. A o i na te representinga, representinga e tāofa'i tamaiti uma e aofia ai tama ma teine. Te mai, o fea sau ai le upu avei? Ne faaaoga soo a e le tatou aiga faaupufai pe a o le faapea i le a tatala le avei. Ia. Pei ona fai atu ou te fiafia i le kalama o le gagana. Avatu faatasi a le a lau sou faitau na ou fai si umi tele o le mea lea e aumai e le tamaitai. There's no comparison between Sao Faapito leadership and Sailele. O sailele e faamaualuga ma ana pulepule tutū, assets a le atunuu, ma taumafai e control every districts o le tatou, ia, lena, lea ua ou maua atu ana, but e lelei pea ona, o le a le mea lea ua agai i ai le tatou atunuu i le taimi nei? E i ai mea e le o manino mai le tatou taitai, ona ua all of a sudden stop. Ioe, matuai completely stop le mea tau o le faailoa. Ioe, o le faailoa mai i le atunuu. E oo foi la i ana malaga ia e malaga i fafo, ia, lea ua tautino mai lava e nisi foi e le i i ai se taimi ua transparent ai ma faailoa mai i le atunuu mea ma mataupu na talanoaina i ana faigamalaga. Ia ma le anoano, e pei foi la o le mea lea e vevesi ai nei ia le media a Samoa. A ana, pei o i ina lea ou te taumafai atu ai, e i ai lava lape, e oo foi i le tamaloa, e i ai lava lape o lana taitaiga. Ae o uiga la ia o tatou mataupu i le taimi nei, e faalogologo i ai ma faamanatu i ai, leaga e le iloa e le tagata ona faaletonu. E le, e na te le silafia foi mea uma o le lalolagi nei. Her, Tuilaepa, same, same thing. Oe, o au, tatou uma, nobody knows every, nobody knows everybody, everything. E tofu tatou ma faaletonu. A o le uiga la ia o tatou galuega i fai, ioe, e taumafai ina ia o ane e faalogologo ai, ia ma faatonutonu malie ai le finagalo o le tagata. Ae o le comparison lava ia, ia lena tatou te iloa. E leai se, e le, e valaisini ia le taitaiga a le toalua lea. Ioe. Ia, ana iloa e Sailele ona, ona, ona tama, masalo e le soona tautala i le gutu le mafaufau. Ia, o le lei Ruta, na ua maua atu. Rapi fai i ai e koe faafoi i agakala ngā sa fai ia. Ia. Malo, malo le onosai. Sa polu ielu o le lima uamea lea sa manatu e le pau mau, e le pau maulalo. A ua faateia, a, ina ua tulai mai ia le faigamalo. Malo, faafetai, Taiuso. Ia, o lena, a, lea sa ou fai atu le upu, lea ou te le o fai atu i se isi, o aumai le upu avei. If I were you, I wouldn't bother with all the nonsense from Tuilaepa. He is only pushing people to trigger their anger. Ia, leai, o le sao tupai, lena, ae ona o lau lava galuega talu mai ona amata lau polokalame, ou te e lava i le mea lea. Ioe, aisea? Leaga e le o faaitiitia. Ioe, e le mafai la ona valea tatou, ae poto na ia e alu atu i lana leitio lea, ia ma, ioe. But e leai la e le valea ai le tatou polokalame. Ou te alu e saili points e agai atu i ai ia le tautua. Ioe. Pei lava ona talanoa, e le tuufaua foi e lau polokalame. E le tuufaua i lau talanoa. Lea ou te vaai atu lava e le o i ai se isi o talanoa mai i le upu o le avei. Leai se isi o talanoa mai i le upu avei. Le faaaoga soo lava e le FAST pe a o le latou road show, lea faapea mai ai le tala Laauli i taimi a uma le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ia ona tatala lea o le avei a le faigamalo. O le a? O fea e sau ai lena mea? O fea e sau ai le upu avei? Tara tatou pese lea. Ia, foi mai, faaauau le tatou polokalame. Fiafia tagata uma. O le pese a le tamaitai o Sua, Aggie Sua Hewson, ia ma se tasi o ana fatuga tuai i le eseesega o tupulaga. Manaia tele manatu ia ua ou vaai atu i ai. Ae tasi la ia mea taua o le tatou faasoa, tatou te o faatasi lava ma lesona, ia aemaise lava le tatou gagana. Pei ona ou fai atu, ou te le maua le meaalofa o le mea tau o le gagana foi lele failauga, e le ia te au le meaalofa lena. Ae tatou te o loa i le kalama i le vaevaeina o le gagana, o lau meaalofa la lea. Ioe. Na ou talanoa atu anapo i le upu pologa ma le auina atu ma le auauna ma mea e mafua ai. Ae vaai nei i le kalama o le gagana Samoa, lea foi e vevesi lava le isi aualii i le upu tuuna. Ioe, ua le iloga se, ua palu faasapasui. Ioe, ae na ou fai atu le mua, yes, there's a Samoan word called tuuna. Fai mai isi avaga lea o le upu Toga, fai atu leai, e sese outou. E i ai le upu faa-Samoa o le tuuna, e afua mai la i le mea lea. Faafetai tele ia outou ia ua i ai, o lea ua ou vaai atu o faapea mai ia o cab faasoo ia ma faleafi, tea. Silasila i le upu tuuna, e sau le upu tuuina atu. Ae silasila foi la i le upu avei, e sau i le upu aveai. Lea o le, o le avei e mafai foi ona tatou avea i le ula, ae le sao pe a tatou faaaogaina i le context o le fuaiupu le upu avei i le ula. O le a tatala le ula, e le fetaui. Ae o le a tatala le aveai. O le aveai lea a le faigamalo. Taatia le faauigaina, a o le mea e tatau ai le upu, o le avei, leaga ina, o le taimi e talanoa ai Laauli i le tele ia o le au nunumi ai, po o le a le mea e tau o le avei. Ae ta oo loa ina tatala le gagana, o le mea la e sau ai le mea e tau o le avei, o le aveai. Popole, o le a le mea na e aveese mai le gagana, o le upu popole, aveese le la, ae maua ai le upu popoe. E faitau selau, faitau afe upu o le aganuu e faaaoga letters. E fea, e oo foi la i le gagana Peretania. E i ai ia upu e te vaai, o le latou short form e aveese ai ma taitusi. Faaaoga le koma, faaaoga le ioe, ia koma liliu ma mea faapena. So o i, ae ou te faanoanoa i isi tagata o le tatou atunuu, o le le malamalama loa i le mea i le upu, fai mai loa e leai se upu a Samoa e faapena. Ioe. A lea ua faafetai tele ia i latou ia, lea ua fai mai, o le uiga sao lena o le upu avei. O le upu avei e sau i le upu aveai. E le mafai ona tatou faapea e faatatau i le ula, leaga o le isi igoa pei Tuilaepa, please. Ia, o lena pio, ioe, mo ni lei. Ioe, ae e taua nai tatou mea ia tatou te atu faatasi a, ma tatou aooga faatasi atu ai lava. Avei tatala mai ni ou lagona, 3K, ioe, pei o lena tatou te talanoa i le faauigaina. A o le mea e maua mai ai le upu avei, ou te le i fai atu po o le a le uiga o le upu avei. Aua a tatou faauigaina nei le upu avei, ia se mau mea, ia tatala mai ia le manatu o lagona, faasoa, mai le faasoa, mai le faasoa a le Malo, o le a tatala atu le finagalo o le Malo. Se mau, ae a sue, o fea la e sau ai le upu avei? Ia o i ina, o i ina e ala ai ona fai atu le tatou, lea fai lava matou finau, e umi le taimi o ou type ina se upu, ona ou le fia finau loa lea i le tagata. Ae ou te fiafia ou te sau la i luga i i, e faamatala atu ai ia te outou. O le upu tuuna, tutusa lelei lava ma le upu avei, auauna, poloaiga. Ioe, o upu e maua mai upu ia, o le pologa e sau le upu poloaiga. Auauna e sau le upu auina atu. Ioe, o le avei e sau i le upu ave ai. Manatua foi lele fai, e alu loa faapea, sole, ia o le aveai lea na aumai i la, ae seasea o tatou faaaogaina i le, ioe, leaga o le aveai pei e ave i se mea maualuga, e fetaui ai la le mea lea e fai e le Malo. Vaai a o la le Malo e ave, e le faapea mai le tala a le Malo, ia, a uma le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ia, ona oo loa lea i le taimi o le a avatu ai le aveai a le Malo. O ai tatou e ave ai se tatou aveai? Who are we? Pe o le uiga, o le uiga ia o upu o le atunuu, pei e maualuga le latou vaavaai. E pei foi la o le upu lea o le auina atu. Sau ai le auina atu, o le a le mea, so o se mea e te auina atu, o le tagata e fai ma auauna. E faapena uiga e moi, e sao lelei lava. Tatou te talanoa i le avei, faigofie ona tatou faaaogaina. Aisea? Tatou te tilotilo i le context o le upu lea fai mai Laauli. O le a le context? Lea o le a tatala le avei a le Malo. Meaning, lea o le a avatu ia le finagalo o le Malo. E faigofie ona tatou guess ina le upu. Aisea? Se pei lava o le tala foi lele a tatou faiaoga i le Igilisi i aso o tatou aoga mai i high school ma faapena, a faitau le fuaiupu po o fea tonu na e agai i ai, leaga e tele foi mea, ona malamalama laia lea ina ua malamalama i le context o le fuaiupu. E faapea uma lava mea ia. E tasi lava lau faalogo ina ua faapea mai le tala a Laauli, ia, a uma loa le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ia, o le a taimi lea o le a tatala ai le avei a le tatou faigamalo. Ia uma loa, fai loa ma le feau a le Malo na ala ai ona o atu, tasi lava lau mate, o, mea la lea e tau o le avei. Ioe, o le finagalo o le Malo. Ae tatou te le iloa po o fea sau ai. Ioe. E le se upu ke au nofonofo le Atua faapea, Kapelielu, sau e ka moe ma le avei i lalo e fai ia Samoa e faapipii ae i le latou gagana. Leai. A tatou o foi le olo i Papelu, ia e tele a tala e fai mea na, ou te musu e talanoa faatusi paia i le olo Papelu na faaeseese ai gagana. Ioe. A lena, nei faleaoga laiti ia, ia, lena, pe foi la le fai mai ia si o tuafafine o Tupai e faatusa i se manulauti. Ioe, e moni. O mea uma na e faamatala ai le upu avei. O le finagalo o le Malo, o le manulauti a le Malo, o ni lagona, o ni mataupu taua, tele mau upu e faaaoga. A o le fesili lava ia, o fea e maua mai ai le upu avei? O fea e sau mai ai? Ia lena. Ae vaai nei foi le mea lea, vaai foi le tusi lea ou te ui atu faapea, vaai. O le, ia leaga e le iloa mai i i. O le upu lea i luma i i, o le Tusi Paia. Ae fesili, o fea le mea e sau ai le mea e tau o le Tusi Paia? O fea le mea e sau ai le tau o le mea e tau o le Paia? O fea e sau le upu Samoa o le Paia? E sau o lona root word o le pai. O le pai. Ioe, so o se mea lava e sa ne i e pai i ai, e mafua i ina le upu paia. O le root word pai. So o le mea lena la, a tago nei ae pai lou mata, ne i paia se mata ina ua pai. O lona uiga, o le mea paia, aua ne i pai i ai. Meaning, e le faapea aua ne i tatou pai i ai, na aua lea le faitaua. Ioe, o le uiga o le upu o le Tusi Paia, e paia mea i totonu. O lona uiga, tatou te toaga e faitatau, e faitatau, faitau, ae tatou te le faauiga seseina. Le uiga lena o le upu Tusi Paia. Tatou te le, mea na e taua ai tele mo le o tagata i aoga, i mea lea tau Tusi Paia. Mo ia lau tala le fai atu. A faafogafoga mai foi le aufaigaluega. Aisea? Leaga o le faauigaina, interpretation o le mea lea, e tele ina sese ai tatou. Mea lea lea na tuu luma i luma i o le Tusi Paia. Lea foi la lea na finau Tuilaepa, o le 26, 26, lea na latou, ae faalogo la i le tala a Tuilaepa na fai mai. O le fonotaga na fono ai o ia, ae faalogologo lelei Samoa i le faaaogaina e Tuilaepa o le suafa o le, o le Fofoga Fetalai, o le foi, o le tamaloa lea ua maliu, lea sa fai ma Faamasino Sili, o ai? Patu. E te, a e tago lelei, e alu alu lava le talanoa a Tuilaepa, e pei e taula i le tamaloa lea. Aisea? E na te siisiia Patu o i le king o le Tulafono a Samoa. Ioe. E taumafai le toeaina e faamatala ia le fuaitua o le tamaloa lea o Patu, ina ia faamaonia e tagata, he's the best. Mea tau Tulafono, meaning when he talks about the law, he was with the best man of the law. E sao pe sese? Mea lena laina e alu alu lava le tamaloa lea, papai ia ia Patu Tiavaasue Sapolu. E aunoa ma lona silafia, e sili atu foi mea ia ua i ai Faamasino Sili i le taimi nei. Nai lo Patu, but o lona mentality atoa, pei e lafi i tua o Patu, o Patu is the best man of the law in Samoa. Ea, e sao pe sese? Ah. Ioe. E sao. Ioe. O le a fesili, o fea sau ai le upu paia? O fea mea sau ai le upu paia Samoa? Lea la la tatou talanoa pe a faapea o lea. Toeitiiti lava pe pei o le upu o le avei. Ah. Ah. Tuala muliagatele, upu avei, ae a faaleo, tatala le avei. Ia, te ilo i ai, po o le a le tagata ia i lona faaleoga. Ae pei o le upu lea te, na ou fai atu e sau ai le upu avei, e sau le upu aveai. O le aveai. Na o le remove o le, o le leta e tasi na i ai, ia, ae maua ai le upu avei. Aveai, aveese le a, ae tu mai le upu avei. E ese le matagofie, o le mea lea tatou te talanoa ai, e oti ai tele toatele o failauga. Ioe. Failauga maotua o le tatou aganuu, e oti tele i le kalama. Ae faalogologo lelei, e te talanoa loa i le upu ola. Ioe. Ae vaai la i le aufailauga e tele ina faaaogaina le upu ola ifo. Ah, tele ia o tagata e tou te oo le upu o le life, ah, e leai se taimi e tau e ola ifo ai le tagata. Leai se taimi. E tau te talanoa loa i le upu ola, meaning grow up. A o le oti o le tatou gagana e oo ai i le aufailauga tetele a le atunuu. Ia. Faafefea nei la ona tatou omai tatou mapo gagana, a o mea sili ona faigofie o le kalama o le gagana, e oki atoa. Ioe. E oki. Ae alu nei te faalogologo lelei ai matai lauga lelei o le tatou, e oo lava i tagata i luga o le leitio lauga lelei, e faitau lelei e oki ai i le mea lea. Ioe. Ae lelei, na tatou amatamata atu i mea sili, ioe, leaga o le aoga la tatou oo i mea tetele, ia, ae le mafai ona tatou aoaoina mea sili ona faigofie o le gagana. Ia, o lena. Se i ou tupai si ou tuafafine foi, e le taimi lava lelei e atoa ai le ta sisema ona ou faailoa atu lea o le taimi e ai e malie o le mea foi lena ua ou le logo atu ai. Ae o le o le o le o le o le taua o le o le mataupu lea ou te taumafai ma taumafai e faaaoga le tamai taimi e vasai ai le tatou polokalame, ona ou talanoa lea i nai mea ia e vasai ai le tatou polokalame. Ioe. Ona o le mea lea pei o le mea lea e aumai e si ou tuafafine lea. O le talanoa a le toeaina lea na talanoa mai ai i lana, na ala ona ou aumaia le kilipi lea, ina ua ou faalogologo, o lana excuse lea e faaaoga i le taimi lenei, ana faapea ua malolo i le taimi lenei, ua leva foi ona ou malolo. Ioe. A o lona le malolo, o le mea la e fefe i ai lou taofi, o le malolo au ma isi vaega uma ia, ae faamalamalama e le toeaina lea mea sese i tagata. Ioe. O le mea la lena lea na matou le malolo. Aisea? Leaga a malolo le galuega faamalamalama, na advance loa laia lea o le faamalamalama a le toeaina lea, ae pepelo, ae sese. Le kilipi la lea na ou toe taina atu, a outou silasila totoa i ai, ia o lena, ea, o lea ua nofo le toeaina ma poloka le mea tau o le a, aia toatele. Outou lena feagaiga o nuu, Satapuala, aua ne i i ai se nuu, po o ai lava se nuu e faia le mea lea, e o uma outou i le falepuipui, tou te oo i le Tulafono. Taofi sao ai i ina e Tuilaepa le mea tau o le aia toatele. A o le aia Satapuala lea na latou poloka ai le auala. Aisea? E moi e tau o le auala a le Malo, ae leaga o fanua o Satapuala na ave i le Malo mo le fanua lea mo Samoa atoa. A fai atu la i se manatu o Satapuala, Malo omai se i tatou feutagai. O le a le uiga o lea upu o le feutagai? Aumai le uta i ina, avatu le uta i inei, tatou faia mea uma i le faautauta. Ioe, soalaupule mea, o le mea lena e manaomia. Ae le o le aumaia faakomenisi faatonuga. Ae le o le aumaia faapule faale-Malo. A lea na fai mai, se i ai lava la se nuu, i ai se isi e tofotofo i le Malo lenei. Anyway, kiga ai mafaufauga ituaiga mataupu. Pepese le aufaipese a le Kolisi Faafaifeau i Malua ma le Kolisi Faafaifeau i Piula. Tapenaga matagofie. Pepese aufaipese, ioe, Metotisi ma le EFKS e tatala aloaia ai lea ua tuufaatasi. E i ai se aufaipese a le Katoliko ma isi tagata ma e tuufaatasi, ma isi ekalesia. Tasi se aufaipese, ioe, ia lagi faatasi, matagofie. Ma e ese le manaia o fuafuaga a le tatou Malo. Po o a mea tetele, pei e amatamea i nai mea ia. O le a? O le feau faale-Atua. Ae oo loa la ina vanevane le lautelega ma tatou agai i totonu e iloilo tatau vaega taitasi o tapenaga, na le atagia loa lea o le feau faale-Atua lea i le amataga. Ioe. E oo loa ina tatou o e iloilo lelei mea taitasi, a lele ua sai le mili a Samoa. O le mea o le feau tele lea e le matagofie, o le a? Leaga e tasi ia mea o le faavae mai o le a? Go through i faiga faavae. O le a faiga faavae? Anything that we go through tender. A o lea la e maua mai i i le faasalalauga foi a i latou ua sa'i ma faagaulemalie i le Komiti lea faafoe lea latou te faia le mea lea. E leai se tender na faia. E le i faia se tender. A faalogologo mai ia Ana, ia faitoga Ana. Vaai tasi le mea lea na ou fai atu e le lape ai i i le taitaiga faatina, o le a? Uma ona ave le tusi a matua o le tama lea, tama lea na maliu ituau. Ombudsman, Fiame, e oo mai le taimi nei e leai ni tali o lena tusi. E sao le mea lea ou te talanoa atu ai pe leai? E sao le mea lea ou te talanoa atu ai Samoa pe leai? E oo mai le taimi nei, le o maua ni tusi. Le o maua ni tali o tusi. Lea foi la ua tatou toe oo mai i i le mea lea. Lea foi la na ave le tusi a le Peresetene a le JAWS. A lea na maua le faatalanoaga anapo, le i maua se tali. Le i maua se tali. O ai tonu la e tuuaia? O le Komiti Faafoe po o le tatou Faigamalo? E le alo ai le ata o le laau le tatou polokalame. Ioe. Afai o le Komiti Faafoe, faatonu tagata ia. Ioe. Faatonu tagata ia. Aisea? Leaga ou te le matua ou le talia, ioe, le taliaina foi e au le ituaiga faiga faapea. O le a? O le tigaina o tagata, o tusitala a le atunuu, le ao ma le po, ao ma le po i Samoa, 365 aso, o le aso o tautua i le vaega lea. Ae mai na le 6 aso ia o atu ai tagata ia. 2.5, if that is a right figure, 2.5 millions were spent on these people here. That company from New Zealand, MMG or whatever. Goto sao ai i ina le 2.5 millions. Pe afai e sao news a le tama lea na aumai nei taeao. Afai e 2.5 lea na i ai, oka se gaku peso le. Pe o le mea na e, a te fai atu foi la i le Jaws ma lana Peresetene ma le latou vaega. O ai na ave i le kukusi? O fea na ui i ai le kukusi? Did you go through the secretary? Or did you, ia, se o le mea foi lea ua ka fefegia koe ngā mea. Pe na kou, pe na tou agai i le Taitaifono ma le komiti lea, ma le latou komiti. Na faafefea na kou iloa e leai se tender na faia? Are you sure about that? E ala ona ou iloa na sure, leaga ua faalua outou polokalame, o taitai o outou mai Samoa. Lea ua outou tautino, ioe, e le i faia se tender. Ioe. Ioe. Mea na talosia o lea e faafofoga mai ia si ou tuafafine ia Ana Kose. O vaivaiga ia, faatina, e i ai lava lona pito na e pei e soft ai lana. E tau i ai nai vaega na o lona soifua it's very soft. E oo loa i lana decision making, tau faapena. A le uiga la ia o tatou polokalame, ea, e le faalafilafia upu ma tala. Tuusao atu lava seia maua se avanoa e faalogologo ai, atonu e fai ma faleaoga. E le o taumafai e avatu se upu a ia, a ia avatu lava sina avanoa se i taumafai e faalogologo ane ma polokalame ia, se i tau loto tetele ai. Se i tau oo ai le loto tetele ia i latou. E i ai ia si vaega vai soft. Ioe. Te musu la i le mea foi le le i le a le upu le a foi. O le tusi o le tusi a latou ia na ave. O le tusi a le Jaws a fua mai le latou Peresetene na ave, lea na fesiligia e le se tasi foi o fai news e le i maua se tali. A lea la oo mai ia faiga. Pei o i ina lea e afua ai se lagona. E lelei le tatou, ioe, tatou galulue faatasi, tatou te lagolagoina le tatou faigamalo, tatou, ma le tatou Tamaitai Palemia. Leaga a fua la i le 2012 lea na e faalogologo mai le tone a le tamaloa lea, a le toeaina lea. Even now, The same thing. Ioe. E foliga mai la le tatou Malo, na ona tulai mai o le, o le, o le, o le a foi, o le, a lea control mai i le mea lea. Ioe. A lau fafa Perese, tui malie lau afioga, pe mafai ona fai sau faasalalauga agai atu i le tatou faigamalo i le tulaga lea ua matau atu o le a i ai ni mea o le a tutupu mai le fonotaga tele o lo o alo atu ai le tatou atunuu. Ua tatau ona mata, mata, e sao la ia lau fafa, I took note. Vaai, e sao. Leaga ai le iau notes le, le tala na e le i oo atu. Leaga na ou matua u faalogologo lelei atu i le ananei. Na i ai le vaega o lana fasi fuaiupu, e i ai vaega o le a tutupu i le mea lea. Lea tonu lava la ua aumai, sao, lelei, faafetai. Sao lelei. Na manino lelei mai i saunoaga a Tuilaepa, e i ai mea o le a tutupu. Ia le uiga la lena o le tala. La tatou saga nofonofo lava ma fai mai e a ma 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 ma. E le o toe se taimi o se, o se faatusatusaga po o ai lelei lana leadership e ua uma le taimi lena. O le taimi lenei, tuusao loa i ai upu ma tala. Ioe. O a la mea ia o lo o fai mai Tuilaepa o le a tutupu? O a mea ia ua threat ai e Tuilaepa ia le tatou faigamalo, o le a tutupu. Leaga o le upu lea na faaaoga, e i ai mea o le a tutupu. O le upu tonu lava lea na faaaoga. E toe taumafai ae ala le toeaina e toe faa, toe tau faa, tau faalelei lana, le isi vaega o lana fuaiupu, the same. Ah. A ua le, o le upu taua na tuli loa, o le upu lea. E i ai mea o le a tutupu i le usugafono lea. O le fesili tele la lena, fia mea ma le tatou, ma le tatou faigamalo, se i saili po o a mea ia. O a mea ia ua manatu ia, ia, ia Sailele, o le a tutupu. Mea la lena e lelei ai le tatou read between the lines. Listen words to word. Ioe. Tele le afaina. E mafai foi la ona tatou vaai i le aualii ia sea, leaga lea na ou avatua ananafi, na ou leoleo tele atu ai foi ananafi, ina ua maua tala, MMG, po o le a lava, po o le MNG, po o le MMG, le a lava le, le a foi, le media outlet lea mai Niu Sila, the same media na faia, na avatu e Samoa i le 2019, i lalo o le taitaiga a le tagata lea o ai Tupai Rico. The same media. Tatou vaavaai la i le aualii ia, o ai, o Lave, o le tamaitai o Auelua, ia ma le alii lea o toatolu na. Po o le mea, na latou iloa, e le i fai se tender. Po o le mea, na oo ia i o i le, i le Kapeneta, po o le a ua faatino e latou ma faafoi. Pe na latou taua i le Kapeneta, o le, o le, o le MMG lea la toe faia. Afai na, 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 na latou avea i le Kapeneta, na faanoanoa lava lea o le loto i le tatou Kapeneta ma le tatou faigamalo. Ah. Ae le mafai la ona matou nofonofo ai. Afai ua oo atu le, le, le mea lea, ua leai foi la se tender fia mea ma le tatou Kapeneta. What is going on? O le a le mea lea e tupu? O le a le mea lea e faaletonu? And yet, o tatou faiga faavae ma tatou faiga faamalo, ioe, tatou te ui lava i ala o mea. O le a le ala o mea? So o se mea lava e saili ai se ni tagata e omai e fai, tatou te ui i le tender. Ah. Ioe. Ae au faamatalaina la e au le tala lea Tuilaepa, e i ai mea o le a tutupu. That's a threat. O Samoa nei te ua vave tuu i lalo le mea na, ae o e faitau uma i e fetafetafi mea. Po o a nisi tala faamatala atu le pe taumafai e suia ai le upu lena, e le mafai ona suia. It is a threat. Ioe. Sole. Afai na fai e le Komiti Faafoe lea ni auala sese ua le oo ai i o i le Kapeneta, ae afai ua faaoo i le Kapeneta ae leai se tender, toe aumai ia le media outlet na faaaoga muamua e le HRPP. Auoi kafiola e. Ua tele ina i ai le masalo. Te iloa, na ou faalogologo fesili i ai ia, na fesili tonu ai i ai ia Tuilaepa i le mea tonu lava lea. Te iloa na faananui le tala a le toeaina. E na te le i talanoaina tele ia le media ma le media lea ua avatu i totonu e faia. Fai atu e ese lava taamilo le tali a le toeaina. Ae pau lava lea o lau tala i le tatou Palemene ma le tatou Kapeneta. Afai ua oo atu ia te outou, faafefea le faia se tonu mautu i mea ia? Ioe. Faafefea ona le faia se tonu mautu i mea ia? Toi o te faanoanoa lava sole. Ioe. Lea la e manaia le tala lea aumai. Le lotu i le amataga. Ai ua outou tapena lelei i se feau faale-Atua. Ai ua outou tapena lelei i se faifeau talafeagai. Filifili lelei aufaipese e lagiina pese o le Atua. O le a? O le message tou te avatua i le taupulega a Peretania. Gaogao falesa outou Peretania, o matou i nei Samoa, e amata lava mea uma i le galuega faale-Atua. Ae tatou te oo loa i mea taitasi o le tapenaga, e le atagia ai le faigalotu i le amataga. Ioe. Ae pei ona ou fai atu ananafi ma ou te le fefe fai atu le tala lea. Afai e le o iloga ona tulai mai, ma tulai mai loa ni pefea i le tatou vaega, i le taimi, leaga lea ua manino lava ia Tuilaepa, e i ai mea o le a tutupu. It is a threat. Afai la e ono tulai mai ni mea, e le tatau foi cancel tou malaga, aua le toe omai i fafo. Aua o le mea moni lava, leai se isi e fia vaai i le tou omai, a ua faaletonu totonu o le tatou atunuu. Ioe. Ma se i toe mataitu, ma se i toe vaai ane, ioe, ua lagona le leo i Rama i nai a tatou tusitala. Talanoa mai, they are so emotional. Ioe, ua emotions tagata uma. Aisea? So le o le tiute faifaipea i aso uma. E faafefea ona faakogafiti faapea e ni vaega toalaiti e le komiti lea, faafefea ona latou faia faapea mea? Ioe. But at the end of the day, o le tatou Kapeneta lava le tali o mea uma. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, o le tali o mea uma. Ioe. A o i foi la le oki ai me talu mai le mea na vevese nei le atunuu. O le a? Too soft. Ioe. ia matagofie le tapenaga o le opening, ia lelei viiga o le Atua, ia lelei se feau a se faifeau o le ana ia momoli mea ia e amatamea ai le faamoemoe o le tatou atunuu. Ia ogatasi mea ia ma le lautelega o le tapenaga. Ae le o le tatou amatamea i le Atua ma le faamoemoe tatou te o e fai le lotu ia sau le Atua e faalaugatasi mea, ona sese ai loa le iina o tatou. Nei e muamua faapea mai le Atua, o a le tou tapenaga? O sao ma faamaoni a outou tapenaga? A le sao, sili la le fai se lotu i le amataga. A le sao, aua le fai se lotu. Leaga e fai fua le tou lotu. E le o laina tutusa ma tapenaga. Ou te le moomia ni mea faatogafiti na fai. Ou te moomia lo outou faamaoni ia laugatasia tagata uma. A i ai na lape, tautino mea ua lape ai, ae le i amata ia le tautua. Na mai le fai atu ai le tatou feau e ave, e ave i le Atua e amata ai le tatou polokalame. E line up lelei lava ma le finagalo o le a fesoasoani mai. E le mafai ona aveesea le mea lea i loto i mafaufau. God will help us only if we can help us first. Se ia vagana lava ua iloa e le Atua ua tatou fesoasoani tatou ia i tatou, ona fesoasoani mai lea o le Atua ia i tatou. Ae le aoga la le manaia o le tapenaga o aufaipese, tapenaga o se lotu amata, ae le o lelei na tapena le lotoifale, le anofale o le tapenaga. E oki le tapenaga i le alofale, i le anofale. E i ai mea e le o manino lelei. Ioe. Ia. O lena, o lena Samoa. E pei lava ona ou fai atu i le amataga ma lau tautua ia te oe. Leai o lau tautua e le alo i se mea, seiavagana se mea ua galo ia te au. Ioe. Seiavagana se mea e galo i lou mafaufau, ae le mafai ona alo lau tala i se mea mo le silafia e tagata uma. Fiafia uma lava Samoa i le tulaga o tamaitai tauva o le Miss Samoa lea na uma atu nei. Ae tou te iloa le afuaga o mea ia. Na ala na lolofi atu le atunuu, ae vaai le aofai o tagata na oo i ai. 10+ afe ia le afoi tagata maimoa i le Facebook, 10+ afe tagata maimoa live, lea ou te talanoa atu i le live i le YouTube. Savali 20+ afe i le live, taimi o le live. E le faitauina ina ua uma faitau ai, faitau afe ma afe. E faatoa oo lea o mea a le social media a Samoa i so o se polokalame i le ituaiga numera lea. Aisea? Afua lagolago aiga o teine, o uo ma paaga aiga i le ma le a le mea ua lolofi ai. Aisea? Leaga na tauleleia Samoa i mea tau tamaitai i le tausaga lenei. Ina ua siitia ia le tamaitai o i le igoa o le tamaitai faaiuia kurupu ia, ioe, mai Australia. Lea na oo ai tatou i le tulaga muamua, tulaga lua, po o le first runner up i le vaega a le Miss Global. Toe alu atu ma le tatou Miss Samoa, pale mai i le Miss Pacific Islands. Pei o i na faaosofia ai le fanau tamaitai a le tatou atunuu ina ia omai e tauvaina le pale. A lea ua vaavaai atu, lea ua aumai le ata o tamaitai tauva i le Miss Pacific Islands, pe na o le toafa ea, pe toalima, toaono, toafa, toaiva ia le Miss Universe, meaning e tele avanoa o tatou tamaitai e ausia ai le tulaga muamua i vaega. Lona uiga, a faifai nei ae pale mai se tatou tamaitai i le tulaga muamua i le Miss Universe, toe pale mai le tatou tamaitai Samoa i le Miss Pacific Islands, o se faaosofia lea i fanau tamaitai uma a lo tatou atunuu. Ioe. E faapea uma mea ia, le atunuu e faaosofia tagata e fia lagolago ma fia fai mea pe a lelei ona faatonutonu folau mea a lo tatou atunuu. E faaosofia so o se tagata, ioe, a o lea lava le augani. Manaia le tapenaga o le lotu pei ona faalogologo atu i ai. Ioe. A o le mea o lo o tuliloa, ia o faatasi le lotu o le a tapena ma le tapenaga o mea taitasi. Manatua, the meeting, or whatever you call it, the meeting will discuss a lot of issues. A lot of issues. Le isi issue fou lea ua tafaalogo nei i ai, o le taumafai e liliu le igoa o le Pacific Oceans. Tasi lena mea fou, lea la a talanoaina. Liliu mai le Pacific Ocean, liliu e fai ma Indian Ocean, vaega o le Indian Ocean. Le a sau silasila i ai, le a sau faafofoga i ai, e manaia. O le climate change, le ala le mea lea tatou te vaavaai. Tasi ia mataupu taua i le fono lea. Ma i le isi mea taua i le toeaina lea o Tuilaepa. O le taupulega a le tatou faigamalo lea i le taimi nei, ina ia mafai ona faasaoina magaala uma o le town area, aemaise lava le area le town, ina ia faigofie ia tatou malo. Ioe, ia tatou malo, aemaise o tupu e toatolu ia la i ai, ina ia faasao, e saua mai tau measina, e tau i Mulinuu, o lo o faaagaaga, ioe, i nai aso a ia, mo le faamoemoe, tetee i ai Tuilaepa. Fai mai Tuilaepa, leai ma se mea o le a tapunia i fua auala, ia e omai mai tua e tau mai i le town area. Nofo lea e vaai nei le aumaiga e Tuilaepa o le mea lena. Nofo lea Tuilaepa ma aumai tasi a le atunuu e faapea lona faiga. E ao i lata vaai. Tasi a le atunuu o le lalolagi e faapea tonu lava na faiga. Tai pei o le fai lea ua fai e tatou o le tapuni ala foi e. Fai mai le alii o Peretania, o Aferika, atunuu uma o le lalolagi, e leai se atunuu e faapea. Tasi lava le atunuu o le lalolagi e faapea, pei o le mea lea ua fai e tatou, o le tapuni o auala, na o Saina. Faafofoga lelei outou i le faiga e le toeaina, le manuvaina e le toeaina o le mea. Ioe. A o le agaga o le Malo, ia tapunia ala foi ia, e le faapea o le a tapunia, na o i ia i le town area. Na o i ia i le town area i mea o lo o tumutumu ai usugafono. Ia faaitiitia ai le traffic, ina ia aua foi ne i i ai ni mea ono tulai mai, a o lo o i ai a tatou Malo. So, to me, na e sao le Malo. Na e sao le Malo. Si tamai taimi lava le onosaia ai o tatou tagata. E le mamao ese, e omai lava paka taavale a faapea ni mea i totonu i i, savavali mai i totonu. Ioe, e le faapea o le a tapunia le vaiaso atoa. Only 3 to 4 days. Pe 2 ea pe 3 aso na e tapunia ai. A o lea lava ua aumai lona tetee, o le tetee i le mea lea, tatou te iloa ai, o le tetee lava lea o le vaega lea i tapenaga. Lea la na faaalualu le tetee lea, ae mao mai ma lana upu lena. Ou te tau atu e i ai mea o le a tutupu i le usugafono lea. Vaega uma lava lea o lana saunoaga, ae pai mai loa i le vaega lea, ua tau mai ai, e i ai mea o le a tutupu. O e faalogologo e le ni au tala. O tala moni a ia na pau mai le fofoga o le susuga ia Tuilaepa. Ia, na ona tatou, ae se i o tatou silasila ma le totoa, ia aua ne i manumaloina tatou e mea ia. Ioe, aua ne i manumaloina i tatou e mea ia. Aisea? Leaga e iloa i i le vaivai o le tatou. Ia pe a faapea tatou te tuufau mea ia, e ono tulai mai. Ioe. O le uiga tonu lea o le tusi o Faaaliga, auā o Malo ia o le a tulai mai e taitai le lalolagi, o Malo ia o le manufeai ma taitai o rule ina ia le lalolagi. Ia e afio lae Nick Paula, ioe, na ua e talanoa mai i talanoa faavaloaga. Malo, faafetai. Ia, TSA Vili, se u faitau atu a. Already Indian Ocean. kau foi la na sui i le, e sao le tala na alii faitoga, ua sui ia. Faapea au le faatoa talanoaina i le fono lea. Ia, TSA Vili sao lelei le saunoaga. Mea sili o lena ua fai mai Tuilaepa, o le a i ai mea o le a tutupu. Ia lelei la, sa e faafofoga foi i ai, a. Se i tatou tulimatai la, pe moni lona tau faamatau, mea tonu lava lea, e le i pa le fana, ae ua sau ia le tiapolo e faamatau. Faafetai tele. Faafetai la i ai tagata ia e lagolagoina lau talanoa atu i mea ia. Faafetai tele lava. Faafetai tele. E ese le matautia o nei mea. E ese le matautia o nei mea. Le isi mea na faamatala e le toeaina na leila. Le a e le tausaga. Na once na faiaina ai ia le latou vaega. Na oo mai loa le faaaliga e latou o i ina na malosi ai loa le sau o le tiapolo ia Samoa. Faafofoga lelei tala. Faafofoga lelei. Mea la na e ala ai ona ou taumafai e challenge le tatou Malo. Se i faafofoga i mea ia. E le faapea aua le aumai le mea fai, eh, se ua kiga foi se kaikaliga. Sole. It's a wake up call. Every single word they would they talk about, it's a wake up call for anybody, for everyone. Aua le, aua le vaivai ai ma, ioe. Afai tou te faapena, ia, o le uiga la lea o matou tautua. Ioe. O fea ni mea faapea? O lona uiga, ua tau mai, o le Malo a tatou i nei, o le Malo o le tiapolo. In other words, o le taimi na pau ai latou, o le taimi na tulai mai ai le faigamalo, o le taimi foi na, na malosi ai le tulai mai o le tiapolo ma vevesi ai le atunuu. Ia le mea lea, e sao la pe sese. La faafefea la tou, ioe. So, tou silasila la outou i ai. Ae tou te, tou te silafia, ou te le, te pole aisea, leaga o lea ua toe faagaganaina lava. Ua toe faagaganaina lava. Ioe. Toe faagaganaina lava le tamaloa i le mea ua oo i ai. Ioe. Na, se aua tatou te fiu e lagalaga mea ia. Aisea? Leaga tatou te vaivai loa i i, vaivai mai ma le tatou Malo, le a la le mea o le a tupu? Ioe. A o sia tatou tau faamalolosi, tau faamalosi le tatou faigamalo. Na, a atamamai la le tatou faigamalo ma le tatou Kapeneta, leai tatou te le o fai atua ni tala, leai. O le tatou galuega e faamalolosi ia e matou te faamalolosi i lou pute ia fai ma vaisu e su ai ou ivi, ioe, ma su ai lou pute. O upu na, ioe, e taua tele. O le upu faamalosi, e malosi ai lou pute ma su ai ou ivi. Ea, e manaia na upu. Ae le o le faalogo mai loa ua faapea faapea, o lea foi ua sa'i mai le alii o Tuilaepa lea i Amerika. Lea foi ua faapea ma faapea mai, po o le mea foi o le a liu foi lena alii. Leai, lea ua fai atu ia te outou. E uma le ituaiga tagata e, ioe, ou te le liu i se mea. Never. Never. Le la ou tumau ai i i le tatou, ioe, seia ou oo mai le oti. O le a le taimi ou te oti ai, o le a foi le taimi e uma ai lou fiafia i nei mea o polokiki. Leai, ma e leai foi se isi na te aveesea lau lagolago i le tatou Aiga Faaupufai. Ae o i ina foi la, e malosi ai lau fautua. Aisea? Se o lea leaga e ala ona ou fautua e tumau lou alofa i le tatou vaega. Ioe. Se vagana la le tagata e sau e faataetaealuga lana, lana lagolago. O le mea la lena e maua. A o si tamaiti lava ia mai Savaii, tamaiti Savaii e le fiugofie. Ioe. E le, e le, e le palaai, e le palaai gofie. Ioe. E le solomuli gofie. Ioe. O, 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 oi foi, leai ou te le faasaoa lau tala, Petelo, Sanele. E le o le last chance lea o le toeaina lea. Ioe. E finau oki ia faapea. E finau lava ua loa ua make le se mea e finau pea. E uma foi le mea le i le Telecom, ae sau ai lava, sau ai lava, e le tu, ioe. E faifai pea, e faifai pea, e faifai pea. Sa'o Tupai, na e mention Tusi Paia, o le upu faatusi Paia, le tuuna. Ae faafogafoga foi la i tatalo a faifeau matutua, tama matutua, o le upu lava lea latou te faaaogaina. Le Alii ia aua e te tuuna i matou i lou toasa, o le tuuna. Manaia. Ia, pei o nai tasi nai nā vaega o lea ou te talanoa pea ma ou talanoa pea i le mea lea. And I hope e latou te le mimilo seseea lau gagana i lau polokalame. Ia le tatou aiga, le tatou vaega. O lau gagana tuusao, ia, e avatu sao lava. Ioe. Ina ia nonofo i le malamalama. A tatou feita foi, o lau alu ia te outou, a outou feita, ita i le ita a le toa. O le a le ita a le toa? E ita tumau, tumau, ae aua le ita u mai le tua. Ioe. Ae aua le Matt Sanchez, I don't always agree with you, but I do support you. I le a le itu, Matt, o le a le mea e te le, e te disagree ai ia te au. Se mai ngā le mea ngai te disagree ai. Ai. Ia, Tupai o le e sao, o le manu lauti lona uiga. In other words, a toe faamatala, in other words, o le manu lauti. A o le fesili lava ia, o fea e maua mai ai le upu avei? O fea e maua mai le upu avei? Pei o le uiga lena o le tatou gagana. Ae a faamatala i ona uiga, o le avei foi e faamatala ai le ula. Pe ave foi i le isi uiga o le ula. Ia, a o le, pei o i ina ia manino pea le tatou mataupu. Ae o le alii lea na fai mai ia te au na te, e disagree ia te au, but he support me. O le a la le uiga e support ai? Ae Matt, se i faailoa mai po o le a le mea e te disagree ai. Lelei pe na aumai sau point ia na faailoa atu foi lea o lau point ina ia mafai ona manino. Ae manatua foi oe, e le o ia te au le atoatoa o mea uma. Ioe, e faamalu ane lava e oe i ina. Pei foi ona ou faitau atu au i le toatele o outou, e le faapea o i inei i le siufofoga o le taeao fou, o i ai le mea sao. Ioe. Atonu o i ai le 98, o i ai le 99%, ae le o i ai le mea, ioe, e le o faapea ua atoatoa. Le mea foi la lena e alai ona, ia, Ia o le lei tupai, na ua e i ai a, na ua e, na ua, ua sao ai. Ia, e pei o le uiga tonu lena e fai ma, ou te, tou te iloa, ou te aoga mai ia outou. Moni lava lau tala. A ou alu nei i le fale, aemaise lava mo mea o comments uumi foi ia ou te vaai i ai. Ou te alu e tigala, ioe, pei ona ou alu le, o au, e atoa loa se itula o ou matamata, e faitau tou comments. Ou vaai atu loa ua blurry atoa lau vaai. Ia na fai foi loa sina au koma, fai sina au mo'i toe faa... E a faafia, fia faitau selau afe tou comments. Ae o le faleaoga mo au, ou te faitauina, o isi comments, oka, faapea sole, lea la faatoa ou iloa mai foi lea mea i i ia outou. O le taua lena. O lona uiga, o lau polokalame, o le faleaoga. Ou te aoga ia outou, ou te aoga foi i sou le, tou te aooga mai foi i so'u le atoatoa. Ioe, tatou aooga uma lava. Aua po o ai le polofesa e sau i le lalolagi nei sau faapea na te iloa mea uma. Ia la vaai polofesa. Pe na o le polofesa lea le pepelo solo i le polokalame lea i Australia. Ia o fea la le mea tatou te taua i le polofesa? O fea se PhD ua sini faapenei? Aumai foi, ia lena. Le uiga tonu lena o lau tala. Tatou te talanoa loa i le natura o le galuega foafoa a le Atua. None of us, leai ma se isi o tatou e i ai se mea e tau o se atoa. Ioe. Lea ou te talanoa faale-atoatoa atu, e te faasoa le atoatoa, tatou te talia i lalo o lo tatou talitonuga e le o tatou o ni tagata atoatoa. Ea, Make sense? Tatou te talanoa faale atoatoa. Ioe. I lalo o le talitonuga, e le o tatou o ni tagata atoatoa. A o ai la na te faaatoaina? Ia, lea la lau tali. E tasi a tagata na te faaatoaina tatou. Na o le agaga o le Atua. Aisea? Leaga a tatou talanoa ia Iesu, Iesu is not here anymore. O tatou i le vaitaimi o le agaga o le Atua, o le agaga paia. Ea. Lea tatou te pepese ai ia Iesu, tatou pepese ia Iesu. Iesu, Jesus is not here anymore. He left. Ova le ia faitau, ova le vaai. Jesus left us already. Na fai atu lea o Iesu i ana tama ia. Se oukou pe kelu ma oukou o mai. Mai le lau alu. Ae vai upu na na tautala. O upu, that's more like a golden rule. O lea, le lau alu. Ae se se kou alolofa ia ali Peteru ma outou ia. Pe a tatou fetagofi nei e faamatala leaga i sea, o lea ua tatou faitau i le tusi ua vaevae tonu mai ma tusi, tatou te le o iloa le chaos i le taimi o le tusitusiga ma tuufaatasi le Tusi Paia. Tatou te le o iloa pe faapei, po o le a foi le gagana. Manatua foi, le taimi foi le fai mai ai le Atua ia Mose, Mose, alu e fai ia Isaraelu. Ioe, ae fai mai le tala a Mose, ia o ai au e le lelei lau tautala. Who knows pe na faapea atu le Atua, ua, pe ua ita le Atua foi, aua lea ua tatou iloa. Through Jesus, e ita foi le Atua. E i ai foi le taimi o le toasa o le Atua ia. E pe na faapea atu le Atua, Mose, a ua fai atu loa le kalakapuni i lau gutu ae alu. Who knows? Ua fai atu soo, fai atu soo a, ua lau fai atu a, e kali mai, fai atu e kali mai, kapuni lou gutu ae alu kau, na le kau ai o au o le ola, e ola pea. Le a le faigata o lou alu? Ioe, na. Faapena uma le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai. Ioe. E tasi lava le mea tatou te atoatoa ai, na o lo tatou Atua le vaaia. Tala tatou pese. Ia, vavae tatou foe. Lei le vae o tatou foe i se pese. Ia, ona faaauau ai foi lea o le tatou tautua. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga Viia le Atua faasao loto taua O galua fafatisina le galuega ua maea Ua se togi lagatila faapulou i le tualima Le gogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga Viia le Atua faasao loto i taua Lou tofi o Esau ia lau pele Siva faataupati leo tele Soia o se viiga le auga Viia le Atua fai vavega Lou tautiga Lou ola i le galuega Lau tautua Faafetai tausi feagaiga Malo le toa, malo le tau. Oh yeah. tofi oe sau ia la'u pele I siva fa'atau pati leo tele So ia o se vi'iga le aoga Viia le Atua fai vavega Lou tautiga Lou ola i le galuega Lau tautua Fa'afetai tausi feagaiga Lo'u tofi oe sau ia la'u pele Siva fa'atau pati leo tele So ia o se vi'iga le aoga Viia le Atua fai vavega Lou tautiga Lou ola i le galuega Lau tautua Fa'afetai tausi feagaiga. Faafetai tele, ia o lea ua maua atu le vaega lea o le tautua. Ia, faafetai tele Sanchez. Ia lea ua ou maua atu ia lau moni lelei. O ai le Matt Sanchez. Faafetai, faafetai lau lea ua maua atu lou finagalo. Ia, o le igoa o le pese lea o le tautua, o le theme lea a le auaunaga nei from the last 7 years. O le igoa lea e tuu mai i le matou banner lea e le o i tu agavale, tautai ae auaunaga i tiute ma faiva. O le theme lena na amata mai ai le, ia le tatou tautua lenei. Uma foi la ona ou talanoa i ai i le uso o lo o feagai ma le polokalame lea, ia pe, ioe, ina ia toe fetuunai, ia ae le afaina. O le, o le, o le, o le upu lea o le tautai ae, vaai ese le manaia, tasi lea mea. A. So se upu o le, le, a faamatala le upu o le tau, e lua upu, lua upu na e fai ai. A, o le tagata e tau ma le tai. E tatou te talanoa loa i le tai, ua pei ua faa, faa, ua, ua faaaoga tele lava le upu o le tautai o le vao, tautai, a. E tasi lava le mea na fai ai le upu, o tai, o le sami. E le i faia i se isi lava mea, o le tagata e tau ma le tai. O le, e tutusa ma le upu tautua. O le tagata e tau mai i ou tua. In other words, o le tagata e gafa ma ou tua. E gafa mai tua. E le, e le, e le o luma i ai. Lona uiga, e sau ai le upu foi lele a le tatou atunuu, se o tatou e amata mai tua i le faleoo. Amata mai tua i le tunoa. E amata mai tua i le faleoo. E amata mai tua i le mea tau o le galuega tautua. Fai mai loa le Tusi Paia, fai mai Iesu i ana tama, a i ai se isi e fia muamua, o e amata mai tua. A i ai se isi o outou e fia muamua, o tua e o i ai outou. E sau lena le upu a le tatou atunuu, o le a? Tautai, o le tagata e tau, o le, o le isi upu o le tau, o le tau, o le tau, o le gafa, o le tagata e gafa ma le tai. O le tagata e gafa ma ou tua, e amata mai tua. Upu taulealea, o le tagata, o le tagata e gafa ma le ava. Na e sau ai le upu lea a le tatou atunuu o le taulealea. Aisea? O le lea, o le isi igoa lena o le ava, le ava le inu. Ioe, e taua tele, e taua tele taulealea, tautai, tautua, ioe, e faamatala e le gagana, lua, lua upu e faamatala ai. Ioe. Prefix and suffix. I ai ma le tau o le ma le upu ogatotonu, ia pe a i le vaevaeina o le kalama i lona gagana. Ah. So o le tautai ae ala le, lea ua tatou faaopoopo, vaai la i le mea tau o le tautai ae. Ah. Manaia nai polokalame ia ua mai Niu Sila. Ah. O le tautai ae, ua uma galuega. O le upu a toeaiina e faafetaia ai feau ma galuega o le aso. Lea la ua i ai le polokalame fou a Savea lea e sau nei, o le a? O le gagaifo. Ah, outou silasila i ai, le taua o le gagana. Ah, lea ua filifili e Savea lana e counter ai, e, not really o le upu o le counter, But e pei e opposite ma le tautai ae. Ua, ua, ioe, ua mapu ane i galuega, ia, ma le taimi o le afiafi, ua gagaifo le paneta a le tamaloa. Ioe. O le tautai ae, ia pei o le tala e ave i le gataifale. Le upu, so o se mea lava tautai, o le, o le upu a ia na faaagaga mo i latou e feagai ma le sami. Peitai, o lea ua tatou oo i ai, e oo lava i tagata ave vaalele, ua mafai ona tatou ave i ai le upu tautai. Ioe. E oo i tagata e o i uta i le vao, ua faapena. O le mea tatou te tilotilo i ai, e sute, ae o le upu lava na fatu ma fau. Pei ona fai atu, e le se upu, o le tatou gagana, o le gagana na fatu. E fatu la i luga o le a? E fatu i luga o le siosiomaga, our environment, mai le Atua. O le a le environment? Sami, eleele, vateatea. Tafatolu lena na fatu ai totonu. E afua ai foi na maua tatou o le alagaupu ma le muagagana. E ese ese upu, e ese ese le muagagana, ese le alagaupu. O mea o auala na maua mai le upu ma gagana muamua. A e na muamua, e afua la i le a, le, le, le tau o le muagagana. Ia, o lena. E pei o se feau foi lea e natural lona aumaiga. E pei o le, pei la o le, o le muagagana lea, e le falalafua le laau. Ioe, e le se alagaupu, o le muagagana. E fua i le a? E fua i le natura, the nature. I le natura o mea o le foafoaga. O le a le nature? E le falalafua le laau, e le se alagaupu la, o le muagagana. Gagana e fua i le a? Ia i latou na muamua. Ioe. E, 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 e lagona mea ia, pe a e vaai totoa i ai. E ese le mea tau o le muagagana, ese le mea tau o le alagaupu. Na e faamatala e le upu ia le upu. O le ala, o le auala na maua e le upu, lea la i ai mea foi ia e pei o, o, o alagaupu a le tatou atunuu, e mafua mai i mea na tutupu. A o le muagagana lava ia, e le ni mea na tutupu, e fua i le nature, natura o mea. E le i faia e se isi le matagi e ala ai ona falala le laau. O le, that's a good example. Fai mai le upu, fai mai le muagagana a le atunuu, e le falala fua le laau. E ala la ona falala, e le falala i se timu, pe falala i se la. E ala ona falala, o le mea o le natura, o le a? O le matagi. Ia, e a? Tatou alu ai faapena. Ia, sole, o lea e alu ali lau tautala. A lea ou te fai atu, vave atu ai ma le tatou taimi, sole. Vave atu ai ma le tatou taimi. Ia, ae ua ou manatu, e i ai la nai mataupu ia. O lea e pei e tasi lava mataupu. O lea e vevesi le tatou atunuu i le tatou lakapi Samoa. A o lea foi ua out mai i totonu o Fiti. Vevesi foi le lakapi a Fisi, a Fiti. Vevesi la i luga o le a? Mo mea tau broken promises. O polomisi na fai i tama taaalo i totogi. I ai foi tupe misi i totonu. Lona uiga, na fai atu foi lea tatou te talanoa i le natura, e maua uma e tagata uma. Na, tatou faapea tatou o Fiti o lo o lelei le latou iuni lakapi. A lea foi la ua out mai mea. Toeitiiti lava pei o le mea lea e maua ai tatou. Toeitiiti lava pei o le mea lea e maua ai tatou. Ioe, o lona uiga, ia ai tai pei i o Niu Sila ia, o atunuu tetele lea i luga, aemaise lava latou ia i luga o le Tier 1, ua masani i le mea o le faamaoni o i latou, aemaise lava mea tau tupe. Mea lea ala na tuai se i vagana le tama Samoa taalo ia, ua na iloa ua faatoa alu atu loa lea i Samoa e faaaoga lona ola i Samoa. Ae a amata i lona, i lona, lona talutalu fou o lona talent as a rugby player, o lona mafaufau, faaaoga muamua i Niu Sila i le mea lea, e lava ai lona totogi, e mea tau le popularity. Ioe. Seiloga e faalogo atu le tamaitiiti foi lele ua lata ina uma lana career, ona faatoa alu atu loa lea i Samoa. But that's nature. O le natura. Ioe, o oe ma au. Tatou te talanoa fua foi i le mea tau o le loto nuu. A faapea o oe o le New Zealand born, a ua iloa o ua i le hope a le All Blacks ia te oe, e mulimuli lau tala a ou matua. take le All Blacks first. Ioe. E tau te le, e tatou te le mafai foi la ona tatou faapea atu ua leaga matua. Aisea? This is our nature. O le natura lea o le tagata soifua. Tatou te manao, we want to taste a new taste in our lives. E po o le a le matou fai mai e alofa ia Samoa. E vaai atu loa e tele le hope o lona atalii i le All Blacks, a lea foi e naunau i lana manu Samoa, o lana tala muamua fai mai, alu muamua e ave le tatou te nonofo i Niu Sila. Ioe. E lata loa ina uma le career, ua leai a toe sina mea o la e totoe, faapea loa lea o le tama ma le tina, ia ua lata foi ina vaai foi le ituaiga mea foi lele ua le, ua lata mai le taimi e le toe pikia ai, faapea, ia, alu loa e faaaoga lou, alu i trials a Samoa. O afuaga ia le atunuu, e lea foi la ou te vaai le complain mai le alii Fiti lea, 10 tausaga o taalo ia Fiti. Ioe, a o lea pei e le o savalia e Fiti ia lana, lana, lana promise ia te ia since from day one he started to play for his country. Ia, o lena. Ona o le tatou taimi Samoa, ua ou manatu, ua lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ioe. Ae o lo o i ai nai, o te faaiu atu, sorry, mo i tatou i nei i California, i nei i LA, e i ai le umu faatau a si matou ekalesia, si matou aulotu. $50 le tau, ioe, talo, palusami, moa, fasipovi, mea uma, ia e tele o le umu. A o lona uiga, e le laitiiti ia le mea taumafa mo oe. A faapea e te alofagia le sia matou, o le matou, o le matou aulotu, o le siufofoga o le taeao fou, o lana ministry le leitio lea, lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Faafofoga mai sia matou faifeau ma le, ma le faletua, ia o, o le aulotu, ia, ioe. A valaau mai, ou te le o faatau atu mo i latou taumamao, mo i tatou ai i LA, a o latalata mai, ia, faamolemole utagia mai, ia, le augani atu a si a matou aulotu. Meaai, mea tausami ma oe. Ioe, tupe ma matou, a te pei lava o le mea foi lele, a tigifanu ma, ma matou, tupe ma outou. Lea la ua tau vice versa le mea i mea, mea tausami ma outou, tupe ma matou. Ioe. O le telefoni 562 370 0062 e te valaau mai ai. Pe a e finagalo malie i ai, ia e faaalu sau $50 mo le galuega a le Atua o lo o matou o faapea ona galulue ai. Aua le faapopoleina tatou o lo o i fafo, o le Aso Toonai nei, e ta le 9 i le 10 le taeao ua ready. Ia, o meaai lava la maua, e ese le mea kuka ai, ia na alu atu loa lea o le tagata ia e tufa mai e aumai ana, o i la i le radio, e piki ai tagata, ia e na te lagolagoina ia i maua. A o isi uma tagata o le aulotu, ia o lena, e tofu lava le tagata ma le mea e piki ai ia lana tausami. Ia, toe faamanuia atu aso soifua o i latou ia feagai ma lenei aso, o latou aso soifua feagai ma lenei aso, sorry, la uma atu lava le mea i ai nei. Ia, ma le tatou faasalalauga e pei ona masani ai, ia, e toe oo mai taeao, ia ona faaauau laia lea. Ae mo le taimi nei, e faaiu atu lava lau polokalame i le vaega sili ona taua. O le a? O le, o le tatou upu faamalosi i lo tatou taitai. O le taitai o Samoa atoa. Mai ia i Aleipata, i le Matamatagi, ia se i paia le siufanua, ioe, i le mea na goto i ai le la. Samoa Tutoatasi, o le tatou taitai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o taimi lava o tiute ma faiva, o upu ma tala, o le faamoemoe maualuga, ia to fatu i moana i lou finagalo sa matou upu, o sa matou leo. O le faamoemoe maualuga, ia i ai so matou sao i lau faatofalaiga. E le faigofie ou tiute, ioe, i le vaevaeina ma le vaevaetonuina o mataupu i le fausia o le atunuu. A o si a matou soso atu, ia ia te oe le lototele. Faamanuia le Atua, maua lou malosi, ia e lototele. Pena foi le Sui Palemia o le mamalu o le Kapeneta i ona vaega uma, alii ma tamaitai o Minisita Lagolago, ia outou lototele. E le faigofie outou faiva. O si au tala mulimuli, tautuana ma outou, e le o malolo le fili ma o lea lava tatou te vaaia i le taimi nei. O le tala faamalosi, ia outou savavali lava, o outou lava o le mamoe i le va o lukofeai. Ia outou atamamai e pei o le gata, a ia outou fifilemu e pei o lupe. Tou te savavali i le va o lukofeai, o outou o mamoe. E faapenei atu, ne la uma le tou nofoaiga, o lo outou feagai ma le taufaaleaga. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, maua le lototele. Tatou feiloai i se taimi o muamua, e le o toe mamao. Faapena foi lau Afioga i le Taitaifono, le Laauli a le Malietoa, ia ma le Sui Taitaifono o le tatou Aiga Faaupufai. Manuia outou faiva. Loto tetele, faamanuia le Atua ia te outou. Tuilaepa, Fonotoe ma lena tala, o lena, e leai se isi e ita ia outou. Tatou uma lava o Samoa, ou te le ita foi ia te outou. Ae ou te challenge ina outou. Aisea? Leaga outou o le faapapalagi, o le faapapalagi o le opposition. Faa-Samoa e o tatou tama na muamua ia outou, o le Itu Agai. Meaning, o la outou galuega e agaia le Malo. E le o faa-Samoaina le upu opposition, aua e latalata i ai le upu faa-Samoa, o le a? O le itu tetee. E le i faapena mafaufauga o toeaiina na amataina le tatou atunuu. O le atamai faale-Atua, o toeaiina e le i aooga i ni potu aoga pei o outou, pei o outou Tuilaepa ma, na ala ai ona outou omai fai mai o outou o lauia. O toeaiina na aooga i le ata o le Atua. O le a le ata? Le shadow. Na sau ai le tatou upu o le atamai. O le ata atamai o le Atua, na faleaoga ai o tatou tagata. Mea na ala ai eseese le poto ma le atamai. O le atamai o le mea faale-Atua. Na aooga ai outou tuaa Samoa, a o le i ai ni faleaoga, a o le i ai se A E I O U F G L, ioe, e le i ai se A B C D E, aooga i le ata o le Atua. Ioe. Le a le ata o le Atua? The shadow o le a? The image o le a? Mea na e le ou fai atu. Leva na i Samoa le Atua lea tatou te aoga mai ai. Leva na i Samoa. From day one. Te o e faamatala e le development, upu faapalagi, le upu tau o le ati iae. Leai se upu ati ifo. O meaning, you and I, all of us, tofu sao uma tagata nuu o Samoa i le atinae o Samoa. O le tala moni ma le tala sao. E leai se tagata e vale i le silafaga a lo tatou Atua Silisili Ese. Manuia tele outou faiva, agai ma le alofa le tatou faigamalo. Aua tau saili po o a foi nā mea fou e tau faapea o le a tutupu i le o ese ma nā mafaufauga. Aua le faia nā mafaufauga leaga, mataga. O a mea fou e tau lagilagi mai. Tuu nā mea. O a ne opogi le Malo ma opogi mea ia, na e la amata i le lotu. E a? Na e la amata i le lotu. Tou te tau atu, aisea, leaga ua le toe faapena Peretania. Tetele falesa ua leai ni tagata lotu. A ua outou taumafai la, if you are trying to send a message to the King of Great Britain, o le a? Amata i le lotu. That's a great message that you are going to send that message. Ia, o age la ia tuufaatasi. Ae aua le omai ma taumafai e lamalama ma faapea o au na aumai e toso atua le fono. E le faapena Samoa. So le se o tatou o Samoa e tasi. Tatou te femisa'i ai upu ma tala, a o le agaga o le Atua na te faatinoina ina ua tatou tuufaatasi. Manuia tele oe Samoa, tatou tuufeiloai taeao i le tatou polokalame o le tautai ae galuega i tiute ma faiva feagai ma latou auauna, ia le alii o le afioga Taulapapa Afutiti Masina i le aso a taeao. Faatoa tatou toe feiloai foi lea i le aso Tofi ma le aso Faraile. Ae mo le taimi nei, le atunuu e, ia tau lava ina ou faapea atu, alofa tele atu Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Manuia oe Samoa. Soifua ma ia manuia.